God is good. God is great. And every day. Ia le tua e momoana patalo fotu tata ainga le nei kiafi sui ai na lua le na tupolea ia mamalu whakea nainga e neo uwhana su mai o tatu maputa patasi le nei tanao le nei kiafi se o tatu moli mawina ia le aso si o matutina o whapea tu lea ia talofa o le tatu salvinga le ata mawhaina ia tui kera tatu taimi ia pia le sinapia tonight o le sauninga whare ainga it's a family service o le mafuanga koe lea ua nei o na tofia ia o pakenenga le ainga le ngā lua tu aso le ia pia nei le tatu sauninga ai I would like to welcome you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. As we come together tonight to celebrate the final days of our mother, our grandmother, and a great-grandmother. So once again I say thank you very much for coming. Ele mea tu naro tatu wa ino tu whanu mole ia tu wana awa tu mane whaaloalo lava ia pe mwhea tatu tutu vai mai luma ia se imoni mai ni tino o lo mātua tina. No
ina i upune te ina le tato sauninga ya umana whaele staro na tungatu le worship team mo se tato pese a wale tato vi inga mai upulane o mele fia ma le tua Roma valu tolu valu ma le tolu wiva e whapelo na whaitawina awawa o mauti noa ele mawhaia le oti po le ola po angelu po ali po e manonosi po me ne ona po me atali po le mawalunga po le loloto po se tasi me na whaia ele mawhaia ia mea ona whaate e se ina mai tātou le lofo le tua olo ia te riso Yesu. Now I would like to read this in English for the sake of some of us who barely understand the language. It's from the book of Romans 8:38-39. It says, I am sure that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in creation will be able to separate us from the love of Christ, Jesus our Lord. O nei whai upule pe o whai tawina, I la fiafi nei, o lo awhifia I polo o mai ese wholwholanga sili atu o whaamawhanawhananga I tuspa ia atoa. These verses contain one of the most comforting promises in all scriptures. As we believers, we Christians, always have to face hardship in many forms. Mai ui lava o tātou tangata teo siako. E lava le taimi o se fuanga e o mai whakita ori e tātou. Persecutions, illness, diseases, and even death. And they cause us to fear that we have been abandoned. We thought that we have been abandoned. God has abandoned us. On the tuk wera le fefe e tātou ma tātou whape, I fōtula fo ina e tātou e le atua. Ai o whamalosi mai apostolo ia te tātou le aso le nei, o whailoma ia te tātou whamai, e le eise mea ma whaia, o na tāo whia mai tātou le alofo le atua. Tene se me. Lona alofa tau muli muli ia, lona alofa e leise ngā taama, the unconditional love of God. Ua ia alofa mai ia te tātou le nei fia. Tātou te rau mafuta la I ona o se whanonoanga no. O tātou mafuta mai se o tātou whawhetaia le ana le rei o le tua e wala mai le o langa si o mātou tina. Ai hawa ila ia te tātou ona tātou ave le mi inga ma le whawhetai le o kai le mi inga ma le whawhetai le tai au le nei le awhewhi nei a inga le tua whamamole se o tātou o say moli na alfonga say mua le vi ina le tua le to not to the worship team start to listen and glory to you praise your name we
Olha mato moye auto yata Ola fio mato te manuia Ola fio mato te manuia. Hallelujah, Lord Jesus. Ele ia via filha ia na we ulumo mato fa tayo di inga Ola fa manue ne au le amato baba ile tele mariano no bele le we fa ile ye mato te ile mato to be alu le yaso mato fa tayo ele la ele la bale ai fa tayo wa le fa tayo wa lo fa tayo ma futa me pe ya te ye ya te o pele di inga nei se yo ile as te fio mo. Amen. Ya tatu walala mainalo kaketele lava na mnole tunatu ile auto stusi ile tanga renda i Amerika Samoa sunga ya lipo tukumala yo da festalo mutato fa mapana mutato nei yapi hama urano le tua sa le tua le ho me le va o le auto la va fa va o le tua le fo o le tua e so na matanga so no muta so fu pe na pe fa va tu le tu pulanga ma le tu pulanga le tai tu no pe na o fi. E lei foi sino di lui titi ate o le tuo le tuo le lo fatto no e brava le tuo na ci la fia o mato tamata e o lava e mato tamata lilo e ti fai un lio mato male tua e mauro lunga ma non lo to uguale e fa per fuori dei o una mauro lunga sisi esse mea te whaia nei lo mea ma matu mea tamata ana matu whaftai mea whiawhi nei e oi ona ua matu whaitapua iwa whaatasi nei ma rau au whaimaru ema tutofi ni usina nei ma o lato whaitua ai mai se de karesia ma ngere saa wauna i o ia ma tau tua ai no whingana ma tau titaro le rie ma tau tira ngona la vale a mama whaftai ona o se tinara e fuai moi ma tau whaftai ono sa fua na tuina atu ato toa i eino na ora o lona ma nos o ora manatu mo lona ngona tape na ina ai whanau ma le aio e afu ai whanau e moe o mato tura iai le ia i le mata o lau mai wenga ai whape fōi tonu o whenga nuu mai wenga whare maro ai mai se lau e karesia whaftai le atua wai le se so i mato na i ite ina le mei aso wafuru tamata i mato na wale poto tamata o le valea la valea o la wafio o lo mato malosi o lo vai dea au mato whaftai le nie o mona e whatatia le alafua o mona e whatatia le nie fua maloloto fua ma e manu i ai mato e pelo le tukua ai ke riso Yesu lona no fuari ma manu vai a fio mai le lo lavi ina ia sa i ma faola i le molino e fio mai fo ia mato mau le ola ia maua ti ia awa wa ina mato la upu a mato maua ke riso wa mato maua le ara a mato maua ke riso wa mato maua le meno a
Mātou maua ke riso. Ua mātou maua le ola I le mata o le me iso I fuama. A o le ola I le iso na muta ama. Whawhitai au whurufuranga le lie. Whawhitai au whurufuranga manino manwana manama. Ia o le mātou titaro le netu asu. Whawhitai le lie. Whawhitai mo tauwanga. Whawhitai au aonga le lei na mātou maua mai a te ia. Lona loto maua lala. Anga malu. E le la mona sona leo. I le te lo teini. Ai mamana na mai o inga malana tautua. E te tonu o sio mātou wa inga whape fo I longa luenga. I mengu I nei. Mātou stara whawhitai lau o fio. A wā ua umona e whaaloa ina lona soifua. E ala I mea lofa mataleni esi. Na mātou wa aia ma mori mawina. E o ai, tiu te whata maa. Sa le ano lava le le tina. I le whati nonga no na lofa. E le ngata o lo mātou ta maa. Au I mātou whana. Mātou te vi I ai oi. O le ala leo lo mātou o mai le o wao mātou la ngona le leo le oti. Mātou la ngona le leo la wala. E foi ona whetalai o whio pa ia. E siri atu. Ona leo tele le oti. Nai lo le lofa. Peitai. E siri ona maalosi o le lofa nai lo le oti. Awa o le mawhai e se me tasi. Ona whate te e se ile I mātou. Mai le lofa o e le atua. E whiwhiri e ke riso. Ina ia whamativa ina oe. Ina ia mātou tamawa a hingo I le lofa. Awa o mātou loa. O le lofa. O le tamawa a hingo lava leo oe le atua. E leo auro ma a rio. E leo māta ua le lie. Ma mea tau o tā. O mātou ua o ina ilo. Lau o fionga. O le lofa. O le oa mai le lau. O le oloa le e foa. O le lofa I tamata. Nui li tele o na whale tō ngā masala. Mea e tele lapi la pēa ai I la unono. Ai, pātou te la ngona whātasi. Le tā ua le lie. O au fuafuanga moi mātou. Mātou te whātasa mai pēma le oti e so uma le lie. Pe o lau o fionga. O le taimi e whanau ai, o le taimi e oti ai. O le taimi e ata ai, o le taimi e tangi ai. O le taimi e te tō ai, o le taimi e liaina ai. O le taimi e whaputu ai. O le taimi e whata ape ina ai. O e wheta lei fōi le lie. Amu ia le whaputu whatasi ma oe le atua. Awa sau ia le atua. Le tamawa ai mai le langi. Mātou te taro whawhitai, mātou ko tua I le awhiawhi. Whawhitai le. Ia inga, whawanoa ino latou teimi. E oma iai le li. Mātou te hori mauina le urua I sau ino. O, sio mātou tina, ia vi ia oe lau mea lofa. Lau mea lofa na ea mai mo mātou. Lau mea lofa le na e fua I le. Lo mātou tamao le sa osi fea mainga. Matau vanga, whawhitai. I le toa tele o le whanau. Na e fua I le li. Mo I la ua. Peo na iai mea fiafi. Mātou te vi ia rawa oe mātou atua. Peitai. A hawha iei ni au lape o la mātou. Au nanga I lo mātou tina. Mea ua mātou whare tonu masasea I le wāma ia. Le ia mātou te taro whamāngalo I mātou whāna. Whamāngalo I mātou le ia. Tero teimi e sopo tua au iai. A mātou suanga. Le ai se tala. Nā le tali le ata. Vi ia oe le atua. A wasa lani la wala o fio. I ona fōrino I le tele o teimi ma le tele waso. Sa whapare pale o mātou walea. Neri e mātou te vi ia rawa oe. Whawhitai.
whaafitai mo tina. Ua tuua I mātou. A wai leo so ta mātou mōni nei. E whai oe na wafioma. O le ekalesi o le nofo ama. O le nofo ama o tāpenanga. E tapena ai lea talii ma lea whawhine whare a ngāanga o la wafio. A wai e isi mea siri atu nai lo o mea o mātou mōni mawina. E iai isi whamanu iama e siri atu nai lo mea o mātou maua. O le ola lea mani manuia e whakawau. O e fora le rie ale na wafio mapaia. Mātou te titaro na wafio ni lei tuasu. Whamanuia mai oi nei sauringa. O e malanga mai Australia, o Samoa, Hawaii. Ai mai se lato o hau ni usila nei. O le mafua anga le nao ni potonga le rie. O mātou mai whaafitai atu I la wafio. Vi ia oe le tua. A wae leo se tina tau o fie. Lo mātou tina. Ia iate oe le vi ima. Tauna ia vea hana ngā ruenga. O na whai wano whirima. I to tōru le ainga. Ma to tōru le au kāresia. Ia le umale na nanu o ia ngā ruenga. A wao ia ngā ruenga. Na te whana mwina le ola. Mane manu ia I o mātou tangata. Ia vi ia oero mātou atua. Mātou te tāno whoero mātou tamai. Ia whamanu ia awa wauna. Na ngona na whoero lea fiafi. Le swing o le tau o New Zealand. Ara mātou te tāno. A ia anga le lea o wauna. Na wauna taitai. Manisi o sui o komiti whaafoe. I New Zealand lea o mātou mafuta. Lea li ia o mātou atua. Whamanuia. Whafuru mai le lami le lātou tōwha. E maua so lātou whina ngalo mani o lātou manati. O afo I mea o lou turi au pui na ai I mātou. I o te o whainga tā. Mātou te tāro I lau fio. Mātou te manu I o au. Mātou te manu le ie. Ia te oera mātou atua. Ma ua mātou I loa. Sini atu le whama honi o longolofa. Lei nai lo le lofa ro mātou waro lofa atu mai gati oi. E vi ia ro suafa. Tāro foi mo le kālesia na marua e o ia. Le matao, le vini ma māmele le. Ia e whape fōi le ia I la tō. Tina ia vasa whawhitai le atua. O le mori mauola o le kua hou whawenga ma le mana o la uafio. O lo mātou mori mauina pia I ate I la tō. O e na asa le lawe o la wanu e ngai nisira nei. E la whamanu ianga ma la whamaroro. Mātou titara whamanu ia fōle le kālesia. Māngele nei, na mo auna o marwhare tua. E ui o no toto mahiki ma ano pētai. A mātou o mai na ngā ruenga. O e mātou o auna ala uafia. Mātou titara le li ie. Whamanu ia mai o le atua. Au mai se langi le lei. Whaatino ai le li ie. Lo mātou vale alofa. Isi o mātou tina. E pele I o mātou rotu. Matu ua le mafutanga. Ia vi ia ro suafa. Ma ia iate oe le vi inga le li ie. Whaafitai le wanoa mātou te au. Au na I mo lau fia. Whaafitai le wawa mātou I oe mālele. O tau wanga sa vea ma mea lofa I lo mātou wa inga. Sa vea ma whamanu iama. Sa vea o ia ma mori ma whamahoni o lautana lele. Ia vi ia oe le atua. Ma ia tu ma watu le vi inga. A matama o le sa uminga se yo no whai mina. Ia tu ma urava le vi inga I rawa fio. A e ta ape le inga manu ma le a fio. Ma whamanu ianga mai ati o e no mātou atua. I lo suafa ke riso. Mātou wole walago tua. All God's people in agreement will say, Ia malea manoa le reina nei o te whapea tuai, te whaatalofa tuai ia ke le komiti o le matanga luenga I Nisila nei, the Assemblies of God Church of Samoa. Na suma frechi to le koa,
ia o le superintendent o le taitai lea le mātou tagaloni nisu lenei ia le ngata o le suasulu toina o mui ma le palitua sui taitai ia kopo ma le palitua ia le ngata lea o le seno whapenga pe o tātou mākota lenei a fiaki ia le li na talofa atu e tātou lenei a fiafi ia e o tātou sau ni tātou te whalamolongo i le upu le tua tātou sau ni tātou te whalamolongo le fionga le tua tilo mai i le team le whamamo le side le worship team ia mai mei le ia se se whilo ai o grandchildren so mai ia no tua e le ngate leo la toro pese ina vi ino le tua ia whanau mai ia ara mai se mātou tina Tatu saudi tatu tsfala molongo le fionga le tua suma tatu pese suma pese mai I love you Lord I love you Lord praise the name of Jesus I love you Lord
whanoa ua whea u sui o le o whenga ruenga po whai au nei hainga ia matu se o whana mo tatou mua matara whatu i sui le superintendent o le tatou ngā ruenga i New Zealand nei o me fo ia lo wā ia po sui komiti a wisa o whenga ruenga mana lo pe foi so se au na le tua mai so se fatafita ulanga o fai ona tatou fatasi na lia fiafi le ngata tono le manu le tua nei lo pe foi lunga o pena o sa so ta inga o fai ona mai mo mai ai ia inga mi se foi so stasio lo moni moina sa uninga fare inga o no matutina o le fai la unga o no tapu fitu fai la unga o no tapu fitu Mumo Manelua, Ecclesiastes chapter 7, Ecclesiastes chapter 7, verse 1 and 2. Ia te manatu o loo e si sila mai pupula foi se whamalo sila le fiafi. E sili le tau le leia nei ro suau le lei. E sili foi le aso e oti ai, nei ro le aso le whanawai. E sili lo wanu le whale o iai le whano noa, nei lo le whale o iai le fia. Good name is better than precious ointment, and the day of death is better than the day of birth. It is better to go to the house of mourning than to be in the house of party. Sama ho fau mana tunatu mo le whae tete. Ia ono au e tau whai fo sa o li mau na u whai a Filipo. O tau whai sa o li mau, ia lela ua o mato mo si fia li whaia la pupua la u. E ulu, o le whanau o tui mani liu, o le whanau o lo whale tau wanga, tui mani liu ma fia tupu mani o tinana i sa mo. Ia mo ia o le ausu. Ia a o e tutusa uma pe ia mātou o le whanau a tas. Ia ona la o ustai le limu tua leo Filipo wato tele mātou e whaifi au. Ia e matua Filipo, ia e whanonga ma ustai fona iai. Ia o le te roa e whaafonga iai. Ia e le tau mori mawina le nei tina. Lo fu ia ngā o tana le iuso mo tua whaafine le la sao le mwe mau whaamama a venga i ngā ruenga le te tai o sao ninga. Tasi ale upuna ta ua le talo le nei a le uso ea Filipo. O le tina le nei o le tina lo to maunau te. O le tina voi le nei o le tina fia tele. Le ala nena mata mai ai le nei vai aso ia mātou vatas te singa o to e ma ai vatas na fia. E langa o na winga ia. A o lea utu tala atu mo tatou umalanga o loo, mo le manapa ma o loo ono mo soifua. Fai mai whakitalanga le potu Solomona, e le leilo walu le whale o iei le whanonoa, nei lo le whale o lo iei le fia, au le sili lea. Lea langa le mea o fai mai iei le potu, e sili le mea o iei le whanonoa. I lo la wafi tau. O le mea o lo iei le whanonoa. E iku ina ori ori. O le mea lo iai le whanono. O loo launga ina i le fionga le tua. Awa o le mea lai whai ei pati ma le fia. E le o launga ina i le upu le whaamanatu mai ai. O nei tau wang. Le ua fuli mai le tua le tina o nei ai. Ai le lopo o e tai au. A le soifuanga o le tangata. O le soifuanga i ta pena mo le tunga mau. Te pena nele, o te maritua ale la unga, te lilopo le apostolo na la unga, le family service o le mato to malo fane. Ia sa whaiva pena na la unga, e le leilo poto ai te le imu na ilolo mu whai popo. Ia ma neia na le vaenga lea, a wā le taua lea o le tatu whatastasi mai, e whanongo i le fionga le tua. Wā langa o le tele i o upo le tatu tunu, e ane le meo le mani upo le tu malo po le usui al fono. Ai ngā ia whatotua, e leo le me sio na tui o leo langa le oti.
Death is not the greatest tragedy in life. That's what they believe. But according to the Word of God, the greatest tragedy in life is not death. It is life without a purpose. Ele makaukia kinada, ele usaga liani fo. Therefore, ele keni nyankana. Ayaya mea ka uo angene tua na itinade. Ay ese fo yana u relationship with itinade. Ole loto ya ole itinade ne ole loto mo nalo ya. Ele o mau se sa ukanga ile la ua vamuro madutina. E no futale umala ua ya te lole va fongo mai fo ma pa ftaya wa ele sa. Wa kele io me e che fanno nave ia fai fare le asso si uso. Ai o ai no madutina. E fa longo a mosta ito. O istemi se o tu vanga o te ngia e o vanga le tu lau wae o fo ia sua pa pere ia pai. Ma fua mai fe. Ma fua mai le tu musu o tinane. E lo mai sa na pu fa fani o liu ma patau o te tonu fo. Ma fua mai tu musu o tinane. A o sa fo ia uia wa e se le tu fai a wa ia uia i me o lo ia tu no mana to umon pa no mo. E o mai ale na tau whabu moia te ui o tene titi inisio lato. A fōmui fe. A fōmui tinane. Nela na leo te whai atuai. E sili no iai le whanere nei. Whaftai atu fōi toi whono whapi atu. Whaftai atu ai a tātou uma nei nano nei whaki. O tātou o mai whatasi e mori mawina le aso fia o tinane nei. Pe mentala tu pa ia tua manei e lumo le tua le oti o le tangata pa ia. It is precious unto the sight of God, the death of his saints. O le tinare pero vatu le tangata mawa e le tangata te vai tu tanga so ai ese le manei o na winga. Ai o le le whamomua i to le na uma whamuia Yesu le matei ta kulima mai ami ia e loto mahunalo. Au wai o na tau le malo le nasi. Haftai no wanga, i ure so wanga no umana wanga. Haftai ni whare te inga rei, o le amatu. Avea i le whea no whani a o ai nasa rana au i fo i le tua i le amatu. Thank you so much. We're so proud of you. God bless you. Haftai le upu matu fie pe o na whamahu pana nei o tātou ainga, matu o tātou ainga, ia o tātou mga pēne ere nei hiaki, ia o leo mai a tātou saunia, la tātou whaasolo ki tātou mui mau. Ai ele pese, this is our mother's favorite song, ma sanya nosu pese le. Au pese, olo o ngā lue le tua nei lava, God is moving one more time. Ya la usu mai ya na mata ro ta tu ma o ki sa mo se wala o sa ma sa le ya no
po le kalesia ia lo pese ia o kau ngalo ia tato. Amen. Ia patai lo tato o mai tai lo tato mo mau ia la tuatu lo tato ainga pa mole ia tato na ma tato. Ya sa wa pa lo mo mau ni sisi na o mo mau wai. Lo short sharp and sweet. Solo mai lo tato ainga ia le manola nei e tu na tu ia mo lo tato ainga e mo mau tona. Yai. Praise the Lord. Hallelujah. Ia mai se patina e patina le te ia le fiafi o le a faisina tala kupo e tu sai fo i male soifuanga le netina o le amatanga i Samoa o te tautala i le matamafutanga i Samoa ona o le netina e se foi ona winga e tausa afia ele se tangata o inane e nofo e au noma se me fai i taimi uma o te vaai netina a uma le maumanga se tulou o alu fai mai tau o le umu i olana mio le na e le fai ona ava e sea mo lo mafofau o te whaftai fo e netina ona o le netina na te fai a uma fe au o le maso a inga a o soifua le maso tama e tele na maua na taimi e malolo ai i lunga le moenga se tulou e mo e lava le tamai i le aso pe afa le aso ai ngalue mai lava le netina o le niu o le popo o le koko mea uma lava i tutono le ainga e whaangalo ngata fo i le netina o se tina alofa o le netina a o iei le mafutanga a le tamaama le tina e tele taimi e te vaai o mata i le a o le titi e tukutuku e vaai lava i o mata e tuli ma le lo matua le tina a le sawa i lo matua le ale ngā wā le matua whanua i maa ma o ngala au se tulo i esele e oso i lungo e le te taimago al toi ina al toi ina i fiu toi ina e tuli le tina ia e alu ale atoa na ia mata latua ia ta ita male atoa le mea loa ia tau fituli matou e le ngalo ne aso lia aso ia o matou la iti e taimi o mai tua mai lea onga e taimi e taile tina lela oto atu se tala e taile tina alu ma ave uma matou e pasi e filosofia tula matou po le tala tou e mai e pasi mai e pia o koa i kumu ale pasi a matou ia e to tele matou ia na le fa'afiofi e toa tonu pawale ne ia e tu tonu pasi a han ve matou te va o fa'afia le matou o ma le ne matou i le pasi ai o pise ne fi ngani yo ka fa'o yo le no matou to yo mai wa ale miso matou te ne ho yo le no le lo matou matou tsa fa'o fo i mo na matou
ia tō fo e mala tō ainga masani e mo masani fo la mato I mato relatives ia mai tono le ainga se mato tina pe a mato so la fo e saule to ina o mato so ia e na to inga su mato I tono le pasi to sau o le loli mio to sau o mama to mai mato e se vuoi mani ia so pile se mea matu iafo ia matu e matu tififia la matu role ai no mam ia matu te tawhawhawai ia pe tolu me honi a so le tewa ia toi saupo le loia ni nio drop tangata whainga luenga matu filosofi e fo nunga tite fua matu le pas le ngalo ia aso ai ese mana ia o matu tau nufo o lona ainga ia matu mato fia mama futa malontina malontama e ese foi le tsa inga le atua e mau ese mafutanga maona matua malato ainga o mea whaamari matahana whaafutaina atua no le netina ele mutu oso ele peo o ese mutu oso ai a o tina e fai atua ele o tingia e tama ele tai oso mai se upo e tani mai se upo to ina na le ano le atua sawa ina ia malu tau fituli no toni ale tere ati I temi tu o mea o e tau fituli e tua ia matua ngane mausu o te whaakitai fo ia o nisi taimi tato te whaapea o se mea le ai maa ia mato te kolini e fo a mato tuli lale pasi le mato te oi e mau awai tutu solo le pasi ia oso mai lea ia mateo ai o ne mato te tau uai e lua e tonu yesu mateo mai fo mato te le o moi le e mateo si avisi mato tina si yo no matua si te alona ita mato teo mai e foi o na mea uma e le la se ne o live whaari mai pēr te tonu o lo o nei tangata. Tēni mātou te oai, mai te tēni mātou te whoi mai e. Mātou te whoi mai le lole ni mio. Mo le au ina mingo le au whainga mingo mio se tu loa. Le milionea le mātou no. Mātou te o mai fuai, mātou te o fua whoi pe a mātou ke kewa. O te whaakitai le atua. E leini misa. Nā mātou roa, mātou te se mātou roa le ainga mātou tina. Mātou te o mai pe alu atu le loli, mātou ti e mamai ai. O mai le mātou aiwa e sana. Pe ia lese me tu. We back to normal. Ia, e o nāne o mai le mawhai o nā whaangaloina le o mana whawhau. O te fia, o te taimi ua o te mawhawhau e no mana tua. O te whaafitai I le loto maulalo le tina na o le ita lava mātou e ni ai lava si upu. Le si upu a si tina e fi si tapa. Au tue fo I mai lava tue le le. E ni whongonga ni maase inga mai. E tue fo I mai a back to home. Ai whaafitai le atua. Mātou te whaafitai le atua. Ona o le angani leo le tina tau sima I mātou. E ui la fōina. Na iei whaapitau. Ia e mwhai e Iesu ona. Na ave isi whaapitau. Ai tu Iesu mwhi. E o mai la le ne tei. Mātou te whaafitai tina na tau sima te mātou. Whaafitai whaina angani lopa ia te mātou. E mate lea o mātua, o mātou aunties,
tanga to o mala na to ana sai le foi anga le ma waka no fo I tira tu poi pa tu tau tu le ana ya pa sai la bene e se mia ma basta ti ai pe o se no o ngale e tu tono le ana ya e fa sai e le tu ona o mai nei sai ua a ona lana tu fama manira mana no mai. I had a stroke. I had a major stroke. But tell the children from my mom. Mom was there for me. But tell Mom, thank you very much. I tell you all of it. That's it, Mom. Yeah. I don't see no more for me. I'm ready to go. Ia vile tu na fiafi. E me tu fantasia ao tu na. E se tala ai se meu te mana tu se mato tina. Wa sola o mato a oma, ma se foi o uso tu fa fine. O le fale no mato le. E tele na mato spena I mato holidays. Po le ala to tele o mato. E fa fanna la mato po se 𝐓𝐔𝐈𝐀𝐆𝐀 𝐒𝐞𝐫𝐯𝐢𝐴𝐀 mato ai fia e le mawhaina ngalo sitina ne po le ale however early in the morning now tele o uncle mo auntie se tele na mata le lima e taia e tu fai toa ai te tala no tu ala o inga rofa na se matutina e le mwhaina ngalo hea te mato o se lea tā ua o mau mai se tina e mau ai pites e roto maona o te ro te mi a whai me tala se te mai a te no su whali ai o se le songa mua I o mau le loto, pe o le loto se o tina nei. O te leo sa au vai se o tina, ma se ne whai o tana le maa. Yo, pretty, e se lo au le. Au langa tali le, e langa aka le ma se ni whai. O isi aso sa aka kama ko whai, o matutina e whai ana mea talinga o hearing aids. O isi la te ni, e o uma pese a ki whaalonga aku e le mera I mai a o leo kele ia hearing aids loma kua o feedback speaker ia ufa le makua arai ai e la noma uma mako I kānesia ai maa whaakitai mo tausanga I tele e sai tausia mātou o e alu ma le mautino o uma na saulia le tua se na fuanga mo oe o mato te tau I mato I ai fo I no fuanga le nana ma anuia no malanga I love you so much in Jesus name amen. God is good all the time. You know what? My name is Clown. Every time my baby in his house, I always make her laugh. Every birthday, we're going to leave. She asked me, hey, I'm not going to stop. And before I leave, I always say to her,
She always stays there until everyone leaves. She never wants to leave us alone. Even though she's just sitting there and we're being loud. My nana just wants to be surrounded by her kids. And I'm gonna miss them. For your son, she's normally the first. Here. Nane foi se vecine, bem esse puro. And then I'm gonna miss you so much. We all will. I love you. I'll see you soon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Olo ngoa o le mamea alo o loka tau tasi o atua tui mana. E ilo uso e ma te sopa. Ele foi lá onde foi essa uma. Pe malanga tu no mala moto ela. Ai se a no ta u ne o tina tu ya. Anastasia o tu na mala o toa. Ya o tu te ni ne o se fa. Mana langa fa ran. Ole pele alo matua, ole matua aina. Ole pele a tawanga o to ngala. Ke la ngonga fu. Ngonga malanga ko inga. A makalonga mai ia kawanga. Ia e peo la muni maunga ile matanga kawanga malanga kesian ana. Ola muni mau ile makanga matingani. Sa ole se tingati persili ngani e se file no. Ama ko wa ko ya se ba ku sang ni kausan. Pawan le ko mai kawanga o nga muau e ka pinama ko song ya ku ya. E ko song ni manga ya ku pa ni muau se ya wan kai ni ngamali boy. O nga muau wa si ku mai ya. Ole ke ko kawanga. Ya wa. Yang bahasanya waktu ya tinggal si rumah tua kita fai o ilo kinga ya kaya semasa olo kinga kau milih baai awalan kalau mau malu makuang ni si olo kinga kalau mau kau banga berapa lo wasfang ala esal fa ya kau banga ile tu sedeo le kau kalau waktu ya dia mana fa apa tu kinga oleh lo makuwa e verifica la ngoma ye ya kia lo mai lo ya nga mane ya ba ai ko ai kan wanga nge mia ma pidi ngare fai ai ngare makoka ye ai fai ala kan wanga ya peo ele fa ngalo ingal ma ko ma fa mane
mani tunai a kawanga. Pai ni uma e le kamaringa a wako foi lá na whango e as. Ia, eu vai ma fia fia. A foi lá e ai me kausai e roma kua. Ka manguia foi e roma kua ia lako. Ia ma se ma ko ma whangau. I ola muli mau nga. Ai whafonga mai ko lea se muli mau al whangau. Langa kei o lako e se ma koma ki nga. Ia lako waki a Niki. God is good all the time. Yeah, we eat and eat myself. Popo na yes, na buli mapupo. Ina mafutanga malitina ni faila ni follow. We ina little fantastic malitama. She's pretty much, Nana is my father's twin. I remember when I was young and so I fell in a van. For the school holidays. It was me, Carol, Des, Matasi. With Nana and Grandpa in the van. Pera mori mawele tō ngani a Disman. O le lomo tua, o le tō anga ia, o le tuma mai o le lomo tua. Le tai sasi sanga la ulu e tō o momoe umama la ulu. O le tina nei, I remember her favorite dish that she used to cook us, her grandkids. O le poke takao, baked potatoes. With butter, and we loved it. If it wasn't potatoes, it was rice with butter. And that's why I feel we were happy, we enjoyed it, we loved it. And she never complained. She loved to cook for us. Another memory, the life before I went back to Melbourne. Before I went back to Melbourne, my last visit to Nana, and we sat on the table, and she looked at me and she said, Niki, and I said, thank you, Nana. I love you. I said, love you too. Then she always always humble. Nana, we will miss you very much. We will see you soon, Nana. I thought I was prepared for this. I'm not. Hi everyone. My name's Sawanga. I'm the youngest. Named after Nana. All I will say is I have seen Nana and I know you're happy where you are, and sorrow ends, but the joy comes after death with Christ. So I'm happy, and that's it. I love you, Nana. Evening church. Margaret Tungamala. I'm also one of Nana's crowds when I go over to her place. Nana is the most
quietest, but so humble. She comes across as such a strong woman in her faith. One of my memories I have of Nana Tauranga, I used to pick her up back then and bring her over to my house where Nana Susanga was staying, so Mom's mum. I used to bring her over, they had their little dates, they watched some TV, and they end up falling asleep watching the TV. There was one time they were watching the normal the usual Billy, Nana Susanga, she's partially blind, so she's half blind. And then we have Nana Tauranga, who is partially deaf. So when we keep the TV on, I don't know who's focusing on the TV more. So we have the Lamakua, Nana Susanga, who can't even see, whose vision is so blurry, she can't see the TV, and then you have Nana Tauranga, who can't hear the TV. That's one of my funny memories of Nana. It always makes me laugh when I walk into the sitting room and I watch them. And they're just staring at the walls. It's really funny. Every time I drop her off, back to her home, I always try and take a selfie with her inside the car. I always try and make her laugh. She reminds me so much of my dad. When Dad passed, it was so hard to look at her because she just looked exactly like him. She had everything in his face, his eyes, his smile, his toes. Nana, I'm going to miss you so much. Nana, I love you. Hi everyone, my name is Tassi. My memories of Nana are quite fond. She reminds me a lot of my dad. Usually telling off my dad off. Probably a good memory was there was a salmon rugby game and we didn't have internet. So we just replayed our rugby game from 4 years ago and we let them watch that 50 years on the actual game. It was until the end and then they found us out. It got tore off from there. This gives me a lot of memories back of my old name. One of my final moments with my dad, and not many people knew, was he said, son, look after our family. Also look after Nana. Do the best you can do. And stop living at work. But majority of the time, my moments of Nana were quite fun. But I don't have really much to say about that. Right on.
God is good. All the time. Yeah. Ia tu sina mun mau le titire fa popo mun mau. Pese mun mau ia mala watu la o sumo. Sio to lua ma sio apile ia sumai. Ne. Wala no wala wina sio to. O ma ora fine mo mua le na pero ai ma le tamama le tina I tono ni file le ia o tina le patua na mua mai so mato waina. Mato te lofo e Australia. To farma kanau. Ia to walu ia practice. O awe sine me no worai. O lo fa fonga le li. Sa tausia o ele uso tina o mato tama. Ile nule o mau. Amen. Le nule o le ingo ai o mato tama o le tau e tasi o atua. Ia, na ola ai le i vavau I whapea o roa nule. Amen. O matua ia. Amen. Ya, ai pete ia no tuo mai la wa aure. O sa fa ia tu tomaro pa e al mato fa. O la tau o le parang. Amen. O le au le leio tomaro. Amen. Au sau fa mai lo sio tinale. Sau e feilo ai lo tomaro. O le sau lo tomaro ave oi sila. Ia le sa sau le ainga mo titilo. Lau vai, sio tina. Ia ero ni pui tau na. O si tina pro. E ona tanu noa atu I tofi. Kuka, o le vau matua, o le popo. Amen. Ko ami o ia ma ko kama e suno na ie faino na of tino le pa uma na utu tanga popo le ave fu. Amen. O se tala I so ma tina. E ele aso na ma o I ave ia. Io le metto sangue to ma te atu la ma se o tolo. Wa sua como le kai. Au kikira whapea, ia o seo tamana, ka wolo mai ai long tua, ia long mangesi. Amen? Para awa no le seo tua, sao te maros. Amen? O le tala le ai long tua. Pa mai a rifu se me mai. Whapea la. E leo ika ko ino. Ia, sao le rao to ina e whailo ni e whamai, tawanga sau solo atu no tua. E o rosi o tinga I ko. Ai mau o kromo ro uru fai ko. Ai le lea mai si o tinga I fafu. O ke kama aku ko iwa. E muringa fo le lea le lo makua. I le mea lo ka vale mai ai. E mea ni fa pele. Oh, e malo a I dio ko tinga I kai kai. Amen. Ole autuo se tala ni negas. E fa autuo e o matu manati. She is a warrior. Inside the family. Ole fo mori maru isure kalesia. Inside the church. Amen. A mai se ola na whanau. Amen. Ia ia le li. Tele ni a onga le lei. Sa aua mai I tina moi mato. E fa ponga whapea. Put your feet where your mouth is. A fa sa mola. Pia e whaisinga palito. Ai a fa le manga. O le aru me tau tala e mutu. Sa wari e vai. Lea. No, tua lea. Ina ua ui mai le aru tusipo. Ia fa mai no tua. Ea, fa kura sa. Fa kuskaro. Ko mufu ale po ya lu ni on sa.
Whai atu sau tina, ele I au mai e le tua se mea whapena ita. O la wātau tinonga na whai le tua, o au o se tangata au. I tua o le te mawha le ngā. I o le whai wala lea o lea na rua I nei e Australia. Ia, whaftai nana, whaftai me lei sa e whaia mo I mātou. Lau tūturo atu I awhi o le asa tina na o vili mai e Australia. Whaminga mai le asa tina. Ia hoa e sa whai atu le moenga o le whalma. Ia sa ta oto a le alonga. Ia e le asa na vili atua e tuina malo pili. Ia hoa alu si o mātou tina e la. Tātou leo te usiana, I leo se me tātou te whanonga. O le tātou awala lea I le lana. Amen? Ao le anu lea na e whalongo iai, ma tau tala iai. Walk through. Samari ai. Ma ola ai. Amen? Ia, la atu li tina, ia, mana fine, ia leo malanga mai whanau, ono, lo pesi ako wiki, kaingei a makosi. Ia mafuangana o leo mai eni se whanau, ia, ua, o ia whaofanga I nā koi whamata. Ia whaftai mo lea manoa, ia ai Pakistana, ia tatana foi mani awa, ni ngawe tawai o lo sāwoi, sungai whawhinei, ia wahu, ni pupu o aseo, mon mau ni tina. Tasi ale upo te whamatala ni tina nei, o se tina e le mana o ngao. O le tina ni o toa, e mali e lona loto I leo wa I maua. E mali e loto tovanga, mea wa I maua. O te whaatai fo I e tua, I ewe fo I nā mau I nā tino. Ia whanongo mai no wa ngasi. Ia e o tau whanya suele awa noa e o mai ei. E asi tina ni. Ai amato o mai fo. Tingana I loa e tamai. Te te lea amato pau me te tō. E mana o tamai sau ama u mai ase mea mo tina. Tautai le tua te leo le sona na awa onga me lei na o moa mai tina lea. Ia fo I e tupu mai a toba. Ono se whamulia na tele tono mea e. Pātai tauanga, pātai loanga nei na tau, ia mse o whanau. Ni melo malanga, ni tātou whiro e fo I o lai whaapalau. Pātai mani ama noa. God is good. God is good. And all the time. Ono whaitana whaitusuna whawhenga, na laito whaitua, whabene, pa ia manumana tato, whaitana nei, na whiawhi. I oro ingoa o Anastasia, tunga mana tamana. I am the second eldest of Aloe Nakata's children, and I am here to represent my siblings. As the old man said that we moved to Australia a couple of years ago and we try and come back to see the old lady all the time. And when we do come back, doesn't matter how small her house is, doesn't matter how she doesn't have much, but when we wake up in the morning, there's always breakfast there on the table. She made sure that we were fed as Brother did say. Another memory is her radio. Do you guys remember her radio? The whole street can hear it, but she's sitting right next to the radio. And I thank God for this God-fearing woman, because if it wasn't for this God-fearing woman, my dad wouldn't be here today, his siblings wouldn't be here today, and he wouldn't be able to create such beautiful grandkids. Amen? Before I end my morning mile, I'd just like to sing a song. Won't be too long.
It's just say thank you, Nana, for everything that you've done for us kids. And also on behalf of my siblings in Australia. E tangi ai o le whātu, whanono a le anganga, holongo ta i moana, ina waua mai le tala, pangale le motonu, oh mana tua fale tonu, nana ua e sona, o fale o lemo, mana tua so se taimi tātou te mafutai o wingo tau sawhia sia ata ata malela wha e whaia i taimi oa ia manui a kau fōu le lewa o kui rono pe oso pe ngofu. Ia ngofu longa winga o le alvano sa. Ia le wosu. Ok, loa inga nge e ku fasili pe se fea pe o le ngori kulangi le iana. Ia ono
ingoa ka kasi o aku. O ingoa leo maku kama. Au ia inga aku ai naro whare ngai. Malama i le wingo ingoa leo. Ka kasi o aku o ka magaroa ka wakau au kuku iai ka afam fia me ko i longu pala lea. O ka kasi o aku ai ka whaingu ai. Ma kiu ai a Samoa. Le wharupe kango. Whea ia kango o rong wharupenga rea. A whio mai a rong whionga i ka kasi o aku. Ia e, longa wingala. O ka marong kaua. E koa. A koa i whera wingo si o maku kama. I whapenga o wi. A kanga whele kula ia. E whapenga o wi. O ke msalo e umba e kaku aina. O kala ia, ma upu ia la whai. A lo mkua lea. E kua o seifuanga o lo mkua lea. Pa mele upu lea kumu. E le kausulainga anu merkonga le ia me mea. E le kau whaala e ia fo i le maka i whee o Sofia. O naro winga. Kako ke le kau kakala le winga lo mkua lea. E iloa mai ngaka. A whai fo i ei sa ngapu e na roi whanwhanenge. Le ai asa ngapu e le iloa lo mkua lea. O le maku ka maa. Ke msala sa ngapu mkau kia na sa uso i musila. I e le sera pala le whaia. A sauna le maku ka maa i musila. O isi ani sauna e ova markau sanga. Ne peia e le ise makou, le iso maku kinga. E uma o akala ka kai whai. Koe a whea. Mea leo whaia. O lomu kua le. E le kau kakalaro so i whaka. Whakupu. Ke mga ku foi e leia o kako kukuri ala whapu whakai masa no mangu kai. E lofa foi pa ia no whenga ruenga o vela whala. O lewa o kofa au ngase a waku o maro si o mangu kinga. Ka kou whangau o longkure. Ma whangau a kako whanga. Pa kako rupe leo lele. Leo lele wa maoa e leko sau. O lea lawan ma o lungo ka koa lofa lombua lea. She'll never come back. Leo aru le ko sak. A whai lai ke fiaru mele waru e lombua lea. Ua leisi so katoa le fiaru mele waru e lombua lea. Le ko ke mori mauga ko mori mauga loko maurano. Ai fiaru yai loko maurano. Ai fiaru yai ana malu. Ai fiaru yai na rue fa mara rosi. Fai le uma pe me fe lombua lea. Le foi meila ku sori mu vai la no no ngau me le uma ka ko vai fai no ku le ka ko fai nga o ka ko wole me na wange o ka ko kinga la o le ona fa fa le ko mo kinga na me a foi ka ko fiola ia wa ka ko le la o le na ka ko wo le mo e ka kinga e oi ku sa te ka ko ke ko mo fa ka a ka ko le fai na me o fe ka ko kinga ka pe le fe no ia mai a ka kifia wa ai. Ka kifia ma fuka mai. Ka ko whaia me le leia no whaia. I awa a ka kara ngua whaka iko. O ka malaku no malauko. Ka lea a sauni la sauni. O whea kui smako ai. Ia le maki ngofo ma magai. Whele o wina. Ka mare sima. O le ngā laku si ia wa angare le lao. A fa mai le li lo ki. O au na o moi malai ko rai. Tu so o ko i se pi. O fa ku anga manga o fa ka mai tengo ko ai na ma o fia mo foi. O ke ko mo foi rai na. O. Ala la ku fe siri fe ki po ai na tengo no rai na le mo o le le fia mo. O ki sa wa me lo ko ma. O ina. Ka ku se o lo foi a fe na. Vai foi aí. Angale musura kama. Ya una lisna kali como la. Ai no vai, não foi quando for lá se vai angale. Essa vai vai ter, ele vai mais se a o fenga.
Kasi ala wai ko fia ai ko kana ko mana fia. Ala ko wai. Ma au le fia. O singa fia ma o fai sa ai mo fia. O mai le fia ai o sa. Anu mo so kama sa kele. Ele ranga le ko mo foi Australia. E o me si lo que no le ko focus. Kone nga whai mai anga, o le pele lea no mukua. O maku ki ngā o pele uko. Sa o le lei anga o kele whasia kala lea. O le pele lea, o le pele ka o maku uko. Aisia. E lei se si o maku. Ngā o le marosi o ranga kau kua. I le mea o i e kau kua o kui ngana uko. Kau kau sili lero koronga o maku o upo. O si o maku ki ngana. O kua lapa o manu na maku. Peo mo mau isi whai mai o maku ka maa e kau ko upo a. Nge e ko isi o maku ai o me pai Yesu. A le whala kora o maku ai ngā upo. O maku maa le pai e. E le pai e o maku maa. A o iai sa ngaku lalo whale ne. E manu lama le kona le. O le mako ka maa, e wha ea kai kongo lu leo sanga. O le winga lupo wha ea kai, o ia e vea au whaiwa. O ia e vea au whaiwa kongo lu leo sanga. E le pa ia, alanga o longa lea wha singo maka. Sa mako o ai nga maka kao. Sa so e kupe nga maka kao. Sa kau siera ai. Wai poran ko kele o mako ai, ia rau fole whanga. Ko fwar ka kumariki. Anu lalo mako mai whanga. E anu o kao raro whare, e lima maka. Ma fuaka ar kao e sera uniko e mafa. E oi, kau rin whainga e skia, alanga lima ko maua, ka mawalunga. A velo a ia no kao e maros. O le kao, o le kili, o maka kao meu ma. A anu lai whana. E moku kasi a kwasi ngai ro makua i runga. Ma le kao e hamo o makua i negi. Ala e wha mari riu o koe kua haro ki kia fule ua ua. A po ke mea e whaiwa pa penga ho. Ko sau ko iso maku ki ngā mare a monga. E sa wali wani mea i e kua. A po i whai mea maumanga. Ke msalo mele whai mako maumanga. Ke msalo laka mai o tara i mea i mako whane mani mea ngā lua i e. Ke msalo laka maumai. Ke mako sa ngakor mu piksi. Sa ngapor mu piksila ke leo po. Kal anga fa so piko sa mo. Wa sa so va yo mu pikele nga so yo sa. A kele sa ngapu po mu no ele. E la ka mai o tara me. E wa ko lo mu ko le mra venga ka. Ala venga na ma ke ai e va so apo. E o va yaso ako ma ke ai e venga ka no le la ku mo ko le. Pako a maorore mau ko ai resko hati mana monga karo whairu muna sa. Tengo foi a. Ia wa mo mau ai o a o ngamu fe. O lo mo ko ne ka ku kalaro so i fo. E go uma ka ko so i fo no lo ko re. O mo fo ngai ma ko mo fo ngai. A sa mo. La kukua ngā ruki ngā i ngā sionge rengo fui o tāra. Pai a mana whea kuku e mai a wā ungo lo ka maa kui mana. Haro oranga a koa ai. Lea. Ai whao whakure ai, ukere whiaru ngā kau kere roa kere masa ngei. E oi. Pea rak fui skama mālo. Kua ngā ngā usio. Sio maku ki ngā. Ka kure ai o kere whiaru, kere masange, o kere iroa ngata. Ngā raku loro ka māmai sau anu, longu mena whane kia whakia, o lei nara wa. Ke longu sau wa lele, ngā ofa piro, pao se kuro. O ki sau ras whare, lea iam se mea. E leiro fwoi lau sau, o makua i o fia sa kapa. Ai se a, lenga o kamangei, sa maku whiora whakas. Sa maku whiora whakas. Lo wari o skari, kere whiari o skari. O leo kumongi o kaua kure whafonga le kua.
Ai sau fa mai a mo kangi mai sau. Alu ya Australia. E kele le mga oise uso ai le fui o fui. Ai sau alu ya Australia. Su e sau alu. Fai le he mga oise uso. Fai na fai a kolo mo ia nga. Ai o ke polema le kele uso nge kau sia ma. O alu le Australia. Ai ke wala ku ya Australia le. Mali o punga. Mangofu. Kai iau po makire moe sala. Ka ngoi gora aina, ka ngoi gora ngu, meunga. Ala sawa mai kau pusi lea, fai kau pusi ngā. Pamuia le kuera fai kau. O mesi le ngo whaktai, na maki ngofu e Australia mana. Walu maku komaru ko mau rai anu ngau. Lena wingo kama. Nano kele o isi kamaa, o kousi fia foi o mako kamaa kangakai, whakamaa ai ngai ngai ngu. Al mesili o mako fia ai, na walu ngau kumu mako. O wala o isi kamaa e o ama kumu ngā. Ile o mwhai o wala ko kufanga i ala kufangau, le kamaa ai ngā. Le o kumu e ala kumu mako. Ai alu si o mako kamaa ngau. O umakufa mai a mako ngau. O umakufa mai langa me arofa nga pila ngu ma o malo. Whaku ia kumumala se piri o te pole. Kumumala o te pole. Ole kua i poko mura toka. Sa ku kausi kwa ki ngā, sa ku whaia mea mga oi, sa nga iange ai o kai. Lera toka. Whamanguyanga ngā mea kako ki ngā, ka kere masu sanore. Ia sa umon maulea, le kale sia i mangele, tunga whawhengai ngā mai whatua, pai o le kale sia i ngā whako, a whai ngā iei se seo le mako ki ngā, e kou mawhukanga. A ua iei ka kongunga, o le whai wālo whilima leo soi fuanga o sasi ma se. A whai sa iei se seo le mako ki ngā, lau sunga whawhengai ngā mai whatua, ma pai o le kale sia kou mawhukanga. Ako ang iyo sa kuno. Ako sumago ki nga mas paleko. Ay mumuya le kalesia, pamuya le tua le kalesia, suma papelay nga pafutua, pamuya kay kayawaw ka nga luenga, pamuya ang nga luenga, pamuya tatuuman le po, ono Yesu. Amen. God is good. All the time. God is good. Praise the Lord. Tôi cho đua lên đây ông này cũng mấy, còn phải hàng trăm mà. Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah. Chị chẳng trốn với đây cho nó chị nè. Là cái ai phải mà suy phải nhớ lên một màu cho má đấy mà sẽ lên mắt chỗ ánh à là chỗ phát chẳng ánh này nhưng mà chỗ cha lại chỗ như này mắt chỗ ánh mà sự phổ chỗ mà mắt chỗ ánh xia mà chỗ phát cha là phát chỗ để sung ngày để chạy chạy mà cũng bị chỉ phát phôi phát chua em mà siêu suy sung ngày phát phê ngày ô mà làm phát chua để phải ia lasi ánh ngày lúa phải nào chỉ ngày chào vang so ngai fa pia ngai ngai ai ngai ma to fa cha lo fa to swat for my man lo ke riso cha to bi I ma cha to fa ora ia ole che lo pe lo na li ma cha ma ne ai na de do na no fo lo na ngoa o li a lo fa to I ma to lo sa ngai ya de la chi na ai wa fa me la chi fa ai cha ma ne look for Sam panatu mato ai mai le first mato mon ma pa mai fa na le office mon ma já tu foi só na fai me fora ai le foi lo mon ma ti na ai pa tu be ai it's a
tau ana fai se mo mau le tama. Ka fe tai le tina le. O le mato mo mau tina le. A tu te fa tai le tua. Tau sanga e tele so tua ia. Fa tai lan tau singa malana talo, mato mangia. O mato. E se mai a mato le ai nga le te roe mo mau te tante. O le ai nga mai tu fa tasi ala to. E pi eu esse mato le ai nga. Pensa lo. O no o mato. O le tinalia. E esse le lo fa ia mato. Te lore pele lo matua le fa tangata fai mai tu lo le ai nga le wa. Te lo fa ia vale, pero na lua mai a Tala noa pena te paia sa tala o se si tina te tono na to aina ia tia be fa pe mai la tina fa pe le ai se leo tai ni no ma ai tama sa fa pe tai tama e tina ia tia o to singa to sai ne ma to te atu ai ma no si ali ma lo a lo fa tai la to si ate o fa tai foi le la tai o lo e mana tua mai ai ma to tai no ma ai tama o mai aso nei lai tua le mato fale le polo pe foi le o se nei fa manati a mato sai no mai tama mato ba ai mai a os ba be for sa vale tama sa mato fale ma o lunga mato tino mai la wala ai posso a colonia lo tua e la tua batu me ai e bibi o la so sa e aso tua posso colonia lo tua o la tu lo mato fale le awala i tua fa fitau yo le alina fai mai o le mato me ai la sa na watu ia se pini ma fe ele ai ma fana ai wo sa we mai ma o a la e fa ya ta ma li o fa toi o ma la tra o se ai toi ai Ta'ala me ai sa tina, tau tina mai la sa vai wa le mama to. Ta manuia ya to tina la ta. Le si ta vale o ie mo mo ni o. Ai o ta mai te mai le ai. Ta mai vai le tu sa va le. E sa vai la tina sa vai mai tu la vai ko fe wa na ia. E o se tina ya lo fa ma fa na. Ba ina sai ni wa mai le ta le vai mai vai no tu fa pe. O lo matua o ngalo me. Ai matu fai lo matu, ele ngalo matu. Ma fuana fai la tara ele ngalo matu. O la le uni matu te atua. Ba ai mai lo matu ati mai tai lo nes. Nes fai. Se ma lo nesi. La ai ma na tua ele lo matu e mo ma. Le ngalo. Ai lo matu fo. O ile lo ai a uni e tono le ai. No fa ma. Ai lo le a ma tsalina. Tango kira na ai na le a de essa no me tsalina. A wene te tau me lo matua e tia. Si au mai la la. Mai la tia. Sau fo la ina la sio pila pusa. Sau la sio pila usefi. Sau la sio pila takoti. O to mana ina lo tu si au to. Sau fo la pensiona. La sau fo la pensiona. E tu mana tele lo ma. Lo au mai ma. Ma sau fo la ma towa. E mato tere la ai pensiona. Ne ya so mato te mo mori na fatai ya fio menti na mala no fai. Ma lo se fo anti. Ma o te ton fo. Fai malanga le tinane. Ma o amo tu si ai fo ai na ne. E tu ton ai. Se sta o lo vai. Ai pe ya tato ya le ma tu pe. O tina o fai le tama. Bahari to bang. Bawa uma foi na. Ato le watu to te fatu e se ate. Oli mama le se ate fatai e se ma sai. Sai la tu te talo, lo
so manuia tamale fa tai fa lo tina fa le nganga mano falo ma so ma futa ga fine ma wa bi inga ile tua tai au I want to my sister tell o whanau nei, e le aia ma sesi e lei, tausia e sio matou tinane. O leo kumonia, leo ko whaafonga, o leo kau sue ko le pele no makua. Aro ko sia sila mai. Ua whao pele umai a no makua. Kau sia e makua, whia lava e o iel ko ina ma no makua. O la tua e sa tausia to ina ma no tua. O le amtanga la sia matou tala le pia. Vai o no whao kuina wha, pia tala tusi. O se ava mi o le. O ia se o na maua. Ai maua I fo. E maua ka maro sangat. Lau whane, nau whanene o taua. Tau tasi o atua. Leo ko whaafonga I le pia. Ia walabarunga. Ia maua ka maro sangat. Ia le tinale le. O ia o se tina a mi o le le. Ia. A whapea la e oe nai te whasiawa, ea, kuku ese ngā mea, i le mā kua, laua wā te whasi, pēa le oranga o sio mātou te mā, koe whao kupa kua vāenga le, o le oranga le makuka mā, ngā ku whaafonga e sko māro sa wake, aola I waika le makuka mā, ia, ngā ku whaafonga e mau keo uma le whea lawa e le maki, ngā mau keo uma kua ia, ar me siring whao ngā le loko, mā ua mā Pau e to e le matolua. Le lile o to le motu mate masanga. Me ila na mata fau ko ie. Sai e. Pau la nga ke par makinga ma ave mako. Mara maku kaya. Ko ko foi me ona. Ya, ko fu ia I sa lapu, ia pa solo aku o vai. Mara maku kaya, ra fu ka o ko me ona ya. Le makai fa. Yo ko fau pala I le angol. Ke ba kamba e no ko fu menu kai fa pa e le sao me kamba lai fa ta ia fa sai le tua le fa kai fu sio kamba yo I no fu yo langa tau tua wa ga le sio ma ko mama ko kile o mai ma ko kile mo fu nei mania yo
whakatei nei o mātua, a ngai kai, ia o la pale akala, ngau o whai aku, sa vāmi o lei, o iese wan maua e la whale lo tau tasi o atua, ia, ngaku ngi kai a lia fiafi, ia, ngang kau kai upua, kai uami, ke pang, na ngau ami ko tā popo, ia, ona a maka e roa whini. Hi everyone. I had so many memories. I had so many memories of my nana. Our nana. We always stayed at her house. She always fed us, clothed us. We were there every single morning. 5 o'clock. One of the memories I have with her, every single Sunday, she used to take Auntie Kulu and wanted to cook food. She used to bring to church for me. That's why I'm so skinny. There is a memory I have with Nana. When I flew back from Melbourne, she didn't even say hi to me. She didn't even notice me. And I went to see her. All I remember was a smile. She was staring me and smiled. She was so happy. And I love you, Nana. For all that you do for all of us. You will forever hold a place in me, in us. God is good, and all the time. I'm just going to go straight into a few things that I remember my grandmother. Growing up, obviously she was a belly, and then you got this guy, Tua was the old lady's parent. This guy was the old man's parent. Oh, eu fai mam me fasia no po. E po ko do le ro si no po. Ya e fasia ya. Every time I go up, I'll get used to it. The old lady will always stand up for Tua. The old man will always stand up for Mac. One thing that I remember is, I remember getting Tua hiding one day, and the old lady, she cracked it. And then she grabbed the general and started running. And the first thing I did was open the door, I started running. And I just saw this old lady with the general running. And she threw the general, she missed me. And then, as soon as she came back home, and then she just told me, I was let out and walk back. And then I walked into the door. And like, so I don't fight. And she just finished chasing me with general. But one thing I remember about her was she was, as much as she loved these two, she always she showed love, and she always held us. Every time we came to Mother's Day, it became a tradition for us. Growing up, we would drop off breakfast for our grandmothers, and every time we would rock up, we get there, she would be like, yeah, well, never offer kanya 𝐓𝐷𝐾𝐲, I've kaya all lot, or some men look. When think right now, me and my brothers, we just came back from Sydney 2 weeks ago, or from Melbourne. And before I left, I whispered in her ear and I said, Grandmother, I said, oh, look at how we carry. If I so, I go all of them, and then I'll go. She looked at me and she goes, son, kissed me on my head. And she goes, yeah, Mangwea, what? I love you, just.
and big. So grandmother, thank you for after o onga after le tulinga o onga le merse vai after for you know wake up she every morning we were the lot that everyone's talking about 4:30 in the morning when mom and dad will rock us will rock up in the morning and you know I'm holding soy holding Becca and the lady just opens the door and there we are smiles and all that she'll have all blankets set up for us we were the children 4:30 in the morning and that old lady just did everything. Say that I'm not going to go on. I'm going to pass it to my brothers, but we would just cheer us on. But may God bless everyone and thank you in Jesus' name. Hello. Our happiest days is our saddest days is our happiest days. But today's our happiest day. We all have memories that we share. And those memories are the greatest memories. And great memories are so special to her. It defines her. Defines who she is. I remember living. Kaya niya makagofo in living. Well, also like Kira. And we were in back. We all lived in living big days and tour. And this was funny as time. Big seal with Guru there. When it comes to church, she packs our lunches. Every Sunday, I my lunch, pepper toasty, biscuits, everything, drinks. Oh, this one Sunday, she forgot to make our lunch. So we take us to Mukuka, and she feeds us with the bread. Pakamawa flour, madavai move, alero mum to. What if I'm a But then I will have a photo of Amma. But pull off a brown. But yeah, she shared so much with everyone with. And we're going to miss you. We love you so much. And we are on Malang Lena. Thank you, Nana, for everything you've done for us boys and our princess. Thank you for making us look this skinny. Thank you for just your continuous love. I'm going to wish you. And in Jesus' name we pray. So many memories, so many that I was trying to pick from. I'm not going to put any of them because they were all great. Had so many times, so many memories of this whole baby that I don't know which one to begin with. All I can say is this lady loved us endlessly. Every single grandkid, she treated us well the same.
It's hard. I'm finding it hard to see really, but in the day it's worth it. I want to see Nana rest in peace and see her suffer. I want to see her leave and see her in pain. I guess that's what's making me not cry, because it's making me stronger that I'm glad that she's leaving in peace. If you see Nana suffering, it makes me more angry and it makes me cry even more. Say, Mom, in the real Malang. Say hi to Grandpa and my other grandpa and uncle. God is good. And all the time. Yeah. Olungoa o Whailoinga, o Bubbles, o Sanariri, a Whailokungamala. And this is my boyfriend here. Yeah, ole moli mau ole tinane, e tele moli mau o te whaalunga ko mai, ole pere ai, mele pere ai. Everybody knows this family is the Pere Lumakua. Everyone knows that. Ai tele mea o te whi au maia lumatua le lea ainga. E a mata mai teme maruru whare kamanea. O kauwana, o ngā iere mamangu mofoi. It's her, o ngā iere ko posinga au, o kia rea langa pere e ngā mufu. Sa kia ua pia gisi, o kia kia me kia. Ale no makua so koe whai mai, wha mole mole. Wha mole mole. La whakamaraga, mega wa ono ai, ole pere rea alo mafu. So, as ngā kau sanga, ngā paia lo makua lo whanau ia, hangau umai i bero pae lo whanau, o ngā lo makua. E kāli whanau beau, e makua choka meki, i lo makua. Ma o ma whenga renga koe vai piki. Ia oisi la, o kia makua abe whare, pe kasi lua kula. Ai koe laku lo makua, koe a paku lo whanau beke ai, a mai lo whanau. Ya mai sala mai ko no ya, mai ko no ya le masa ina. Nela okay lo, ele no falo makua le ai. Ya ole se foi bia. O ka wika foi ko bua, a ka vanga, o la vale. O la na fo a. O la ekele kemi, o ke fai ama me ka vanga. O ke alu na ngai kupe. O mo akolo makua. O okay lo, e be mai la fale kupe lo makua. Sa o me fai a, o ke fa ka mi ai. Ai fa pea la fali o me ai ko ko ni vai ka be ali lo o me ai ia fali ko pe e mo se la ku ni ka lo mo ko se me no ke do o le lo falo mo ko ya o le se foi me o me sia ma o ma le e ma na lu fa ya sta o ma o le si de fi fa ta o ma na lu na e ku ka ko la ba e le pa o la le chef ya sta mo makina ko lua me no fa ka ya ma o ngā maure chefi asa e kuka e ala ka mana i ngā kōwhare au. E ala ki ka mana kōwhare, o si ki kisau susuang. Au e ia ki whungari e le kuka mako ai. O ki tango whungari ka uwha maa, e kuka mako ai hala. Au ka mea ngā sawan maki ka maa nila ia, o ngā lau kuka le. O ngā lau, o oke, o whaisa pasui alo ki ngā. Ia, alo le e ni malau ka mane. Yes, o loma ko e fia bele sa pasui. O le sa pasui amale kalu. So that's why e whainga kākele yama ua. O le e mga luenga masai, we do every Sunday. I now we're gonna miss, o misi yama ua le kuka le kuka mo loma kua. Polare kanga kaume ai, but our heart was always for her. Our heart was always for her. Yes, so, Mom, ye maguhia no mananga. Ia alofa ko pama, ia malo auntie, malo cousin, mo isi ka la uno. A ia manga kua, ia ka usefi mo fo, kasi no ko fa, ko valo ma ko fa mul mul. I sefes ma ko fo, ko mul ma, o Yesu. Amen.
nei po e whakatei atu mātou whawhonga. Ia, o te whamaru atu ia ki malafa. Ngara le koe ko soa koe korori alo makua nunga ia ke omua. Wa le koe beisi le ai. Ia, pamamia le atua mo tātou le fiafi o no Yesu. Amen. Ia le na se pole o mani e fa la o ne ia ma ka ko ma tanga ne ya pa pero ya o so pa man malo o Yesu Cristo sa so ali o sta so pa ola ia ka ko ia ne mo le maua ale ai ia po fa na wa tauana ia le lo o so mai no ka ika na o ko lo so tauana ko mal ba ko ai ale ai ia di dia le ole saluno mai mo ma ko pe na mo ma ni so fa na ia o no ko ye wa ora fa le ma sa ni sa ni na ko ma ka ala fa no ha ku la ko pe o mo ma ni ia le la bo fa na mia e mo ni la o tawanga sa ba ia ta to sia le a inga isana ele se le bao pe ta wenisi o le pukuka kulo ia o to manga o ia la le na so sia le ai na le lo fa no ki mo ma ko fa lo ia a le ko fa mo le ko le ia o se tina e na lue ia paktai wa ke le mo ma yo fa mo ti ni te apa ye ta wa mo mani a soi a ei e ka o vinga ia ele gasta ele tono la inga tono le cabecia to se mea ia pa mau ne pe o le tu la mai al china tawanga pe o mo mo wi le ya ile a pa sa ta la tami wa e o mo tawanga ma fa na ia o lai kasko na le ri ma ne pe o la le a ma sa mai ia o le tau mea e mo ia ka ale o kuleo pa o mai e whenga sana la longa le leo o tau wa sa e se aso o la pale e kolos mai kele ma ko kakano ai o pe ko e ta unis e o ale lima ko inga i islo e ko ko pesi ko umiga e wa wisi asa wa ka ia la pale e ia ai to go ko lo fa lo ia tau banga mai pa na ni ai o ia na na o e mai lo le to o ma na pa na ki ia le o le ala le kule o le tsu o le ala le kule o le tsu o ia le pa ku ala ka pa lo ia pa na o ia sa tsu o ia ai no lo pa le sana sanga lua e so se vai na sono alina ale o fa e rina le tua lewa o malanga vai nei mai fana o le ala le pule o tatu lewa o mai isi le ia o ese foi la no o isi na toma se le sui na lo tatu mai ma tatu mai le nei na so ma ku tsoni tala ala tsaka Paulita ni na bala o ia ko ina ni na le fi wa kalu na o mai na kwalen ta bala le ele fa pego o esse mai a mesa kuma sa na so ngalu e lama se ia o na bala wi na ko la ua ele na loi na le vi
pau yo sai ni ga macho vai ta pe sa ya ne tu le la mal malosi ole au na tu po me macho na lo ya la ba si ne pa pena po le na ya le la ti pa tai wa man liu chau wa o le la ba ma na ia le Arto fili le ani pa o Yesu lu wa sa ta lo lo. A tala tu pa ia o lo si, o le manuia le. O lo si ia o le al manuia le pe wo ta wa ni so mo ma. O la le sa te ia le manuia o le le wo mo po po mai mo ta to. Ta pe le fe pe la le o ti po o la le me o mo. A le fa mo le manuia sa ma. Wa le ni ti no pa pe le o la fa fa. A o si sa ma sa ko ya suala nga i le awina maya ko pala le na awina maya ele ia le e sele sai ni e oxia e que lo sai ni fana e pa ko ba ia so tele nei mata na ni te ona wa moi mawina le no vivo to okay e ni para mai chance When I was sistema ama ya ma le aro ka wa ai le po tiene ya au na le sua au nai ya le matalea ai na lua o wo mai na sa le o mo no vina le aso que fio chova o le aso que fia lo sa fa no wa la mo fo ya choia i lona mata. Ia, tano e soa. Ia, patai wa ka lopa i si sutina. Pai mea whanau ki mon mau o ia, sa tau sua i le a ringo lau whale i sanai. O le mau, o i ero nga e sa inste no le a ringa e sa ta ka whao pea. Ia le o ni la no me o mai e mon mawa na o ta so ma na mon yet na bala ma na sa fa ya ni la la ni ma ni ta fi e mon yet aya ta te po ni ta na so ma ni ko wa na le sina mai ni e ni na ho mai po ni ma ku ka ni pe ko na ni ma ta mo no yo so ma ni Eles também têm para uma profissão de lutar o início muito mal tina o mangue kau bangai aku tak sawi le lalu ora sala tina o te samari aku tak ai sai me lo ai tunga mana ya toma e kual la soa sta malan fa lo ia kam kulo ya o ku mai ma te lo tak le kam le tua e la società a che il caio olha sua a uma guarda o ano chawa o que ele diz para o sama fino sa kama o kumai sa foi a família ne sua e a sociedade para apoiar toda o mais está na estima vamos o más y si ahora el Nicolás la no lo tazo y ya me ya ana le pone el chuva y si me está si me comes favor si me te naya mo to partido ya le fue el silencio tazo más kana y ya le respondía ya hoy suma y como dia sa si po o pangona o le lava tua ta sona lo dia na le tua familia o ta so o na va nei pu o le sua pa o Yesu Pak Pufuk yang melanggar mai.
si mako mo mo le la fa ya wa ku na ko lo la ile fa na mo se es ya ia o le matou o ma'u e nofo ma'u i Amerika Samoa i whakasa e ngaro ngā lea tua a le awaria e ngofo i awai ngā ma'u i whora i haua i le pō i le weekend le stofi ia e le somafua ia ai po le so rua ia no la wa tu ni si la wa o malama ia e tau va ia va tala va fu so ma to anti de anti tu ia que no muro mo le scoa sa mo ma o a kurma la tu remo ma le so sto nai per dire lo fuori tu ora o le tuo fine lo ma tutto ma tu e le tu e a un le tu e per forna o le fa la ultimo ma nei il tam ma marcina to ya sa o ma fa po le asi se cala e ma kai ni a fias au manitua le tala Charles Spurgeon le whaiwhi au i rai ngā tupu i paratani a maila kalai. What you do will go down to the history books, but what you accomplish will go to your legacy. So, my mother has left us a legacy. O te musu e whāwai ku rea, sa o whārongo tau o le mato tina puro, o lana tau tua. Sa tau tua havai. Awa, o tingo mana liu mana ufare. E tau tua e lau fale, tingo mana liu. Ia ole vale na matou wa ai matou yes ia so matou right ia ole fai o tau tu ele fai mo fi o na na moni fa ma oni le so fu tau tu o matou tina ele o se ku ai o ma ko fa ma ma fa se ku sa mo e ka mo ni ia leo ka ua nisi o toto e o tatu tina ia masa ia o leo kuo mawhawhau o le makuo whaiva nisi kuo mawhawhau ia o le kauwhale ma awa pe whalima saura whale musika a ku ua lomo kuo sa moa o wau kusi le fio ngaka imile lima vai mo le tau ni ko sa mo ina te ara kura ia o isi makai sa mapu ia inga ia kauwa e lo ku ia e ai lo ku i lo nga i vai ala ku fai makiwa kawa ai sa nga mo foro po o pa ni lo fa ni sita ia ba ku ke ia o yo ko pe ma fu la a kapela la le ia maori o ai ala ma o au la pili la ma o le me monia ia o au ka o e alo mo no ka o ia ma vai kama ele uso ma ko grandma si baba o la ifo fa ai no o la sa o mo ma ngofo ia tunga mana ma fi tu so o lo nga o la o la ma ia ma fo ko na e fa ai ma lua ia lo le mata o e tu pu ma to ai e sa na ia me fi tu po tu ni sila ia me si me
o ngā o leo keirua. O a ua le grandson makua ka maroi mo e a kuno marafi kaui. E kupunga mai ai, i o mato matua. So, e le whai o fia la le pikola a ua. Leo ke whai, ua o me kupu i musira ke sawa, o me kupu i sa ngako, ke ake sa ngako. La ngā o, te makua kala le poto. Awa mi ngalo ya ki o e punga ka e ingu kai. Awa mi ngalo ya ki o e punga ka e whamarua. Awa mi ngalo ya ki o e punga ka e kofu wa. O mafu amara, whapengai o maku maru. Pea tau ofo e so si o tau e tasi le pakai ni i le role matua i le sana. Ia, whapengai o lo makua lea. E iai mea maa i o le wingo lo makua. Ea foi e whakara sua ia. E koe ori si whakaini. Ori fia maa lia mika o lau whare. E rini whapengai. O lau whale a kumuroko ngaka pēma mika. Ia mwhai ako whaka oko. Le ko ngi lo makua. O le aso mako mai e whongo kea paki o whongo i Australia. Maki o mai. Ai whapakara mai lau ringa. Whako a unga ai a exercise a lo makua. A kuri whakalmito ka whawhani. O whakore e ua fita lo makua lea. E whiuko i ngā kuri pēr kala moana le ngā whake. E iai le misi o ngāle ngā sau i wanu atu. Ko lau whangau kenga ngā ngā kani e ko kasi. O i whanau wanu atu sungu i whani. Sungu a mō ngā lawe e inga lai whewhi au misi o ngāle. O ngā whingi ko rua maro ngā kani pepe ko kasi. Ai e ma whai e misi o ngāle ngā lawe e ino ko rua maro ngā whingi makua. Ko i whai Amerika o e ka ure paritua maro ngā whingi. Pa mai nā kara whiwhi au ka inga, whai saunga. E whai o whie ia ki au. O ngā o ka mua ro ka mā, ro uso, ma ro ko whingi. Ai whai ka kāia ki au. Ngō ka mua ro ko rua, ma ro ki ngā, se kasi o whara, whai ka. Wiso la ona o male o ia ti tātou. I le whai o whie. O ngā, awa mangako whara, e kawa lako ka ngua lako makua. Ia ale winga la leo tala whiwhi au. O le me piko siri lenga whai kāia ki au. This is one of the most defining moments of my life, is to marry my wife, together with my daughter. So, le ola ngā ngāo ki ngā kauwaka. O le ola kaukua. Ola kaukua. O le iwa ngā aru e au whani. A whiwse rau iwa iwa. Mai le luas furu kou mi o kausawa. O urou wale marumaru. O ai mai ingu marie. Kauwaka i le kaukua ranga whāngau. Le ana ngā kaukua fo. I e ngā mua i malai o le mira e. So nā fuaanga ngā e koe whakapura kiri a kua e leo se le ai e leo koronga a o le kaukua ma le lofa i baka o langa whanga le o mafu ai o ka mako o mai ngi mamau ua mako i ati o le upu mada i le ngana a tangata i te i whamai o le upu le tinga e le ngaka o le ngaunga ai o le veape fo o le veape na ki whamakana le ngau. O le ngaunga e mori mau le veape. O ngā o le upu mother, ma le mothering. Mother, ko kele yo kako e qualify upu le mother. But mothering, o le veape le na ki whamakana le ngaunga le o le mother. So, whakahua rai a te kākua kako kinga. Leanga, e le maka o ia o le ngaunga i kongu le aina. Le ape na ki whamakana le ngaunga lea. Le mawhoi o whaiaka.
sa kau kua vai ia kau vama ia mako kama le ngaka o makua sa moa ia kuno mana liu mafia tupu ia fa pe fo ia ni usila mo meiga lo loko ia lo singa ma wa lunga sa nga o ele o singa fo kele ni la ke lo ia fa ftai le tua o fa o po fa mako sa winga o mako fa le mako le ke lo mako ia wa fa lo mai o ile pele para uma dia a lo fama rispotina ile pele lo mako ia lo mako ni pela maka wa iwo isuinga inga wa malanga ko o kilo ko o vai lo suinga ilo mako le ko ele ia ko stelle fo nga ngaka ko le brilo sui mangaku lo ko ngofu so angi no kinga il fai no fatu ai so ma fu angara nga ele nga pele i ka kamale le loko lo moko le nga pelo o lo so ka le ya so ia e se lo wa no ko o le ma o ma yo ya ole o la ka nga ko vama o le o lama sa ta tua ele na mo so male ele teles tem do fa ma ma ko ia ko wa no la ko prema ai no fa ma kala ia i tele o me eu fui vai ba le mo ma tele no me la ko ke le lo ke le ku me ale o ke lo ai ma ko foi ma fa ma so ma ko ki wa ele eu sou to fa o stay ia ko ia eu ele ko ma ke o a ora ki ra ala lama le lo ma ku a ko ru o le sia ko ku mu a o le sia ko o ke o so le ko ia ma mo fa kasi mai le wa ma o la ga fa si ma ma le me o ki ia le fa ka le mo sa ma ia o mai kala ia le ma ko foi mo no so ma fo amala le no ma o fo ia o ai ka mo ku no la ko le so bo o mana tu no la ma ko mai ma mai ia se fa ma ia le mai e ko e filo mo va kas i so ma to tina ia le mama na o le moni mau nei foi a fiafi ia o kaia ia o le stona ia mo para mo ko ira ia nei nei ro au vai mai mo ana fa so ro ai la ia e mo ni kai ia tu na tu le no fa na o so e pis mo ni ma fu o ai le mo ma da e ia kala no so mo ai ma ai la fa lo for me, the truth from your mouth is better than a gold mine full of golds, full of rubies and bright gold. For me, ole mea moni mai no foma. E sigi atu na ino le lua e ile au, ole a rio, ole maata ua, ma pe ina te. So, ole ka ua na ma, ia wha mara mai no fo ila tō e moni mau. Kake fete ko ni no le mo ba ya wa fa se le kusani le mo ma mo le api la ni o la la me la ma pe po ni ni ma mo ya ai fa ftai le tuo ya ba wa fa ka la mo e la wa ma le lo mo ku a ma ma ye sa mo se si ya ku ya kia i lo makua o le ala so fa ma o mo ma so fa ma o la wa le la le ma so fa ma o la wa la le makua lo makua se si le pro e kia ala so fa o Filippo
Au ama le swala o sa. La la no le lo o mela le fa malu ku le ba le mo mo. La ngalo lo ku ko. A wa le ma ku ya ono Yesu. Amen. tele foi se morimau tu se mane ma ftana mai to fine ai lele ya le mo ke le pa o fia ia man mago le tantia ia mai foi o alo ma kana o puma mai nei o mono fa ta lo fa ki le sunga se ta le samin
so sena vai au te hoi no ko pale ia la slasio au final lo tofi le tua ya o lo ingoa o lutia ne mia lu fai avale suate mai vai ta falulongo mal toa mal muni ni bodi mau ni as malo fatai ya biasa tidak ada ino to ina ya si abat se bodi mau me punga mai to finei oh tawana olone tina ole matua le whanau e tonini. O lona tinafo, o le afo siaman. O lona tina mai mota. O lona tama, o vaye, pai awa le sua le ya. Ya, tawanga, o lona tolu i lātou, tua le uso wa pailangi foi o lauma ia pitoia ia e wii le un latu ngari to tas suafa ia vili ia a o ia ia o matu tua fini ni lango o matu ni ia uso mutua mai Australia ia uso mai Australia foi ia mai foi le sunga le pai se au mai malua mai kutua le foi le sunga ia kutua ia peta mai no par matu sabe vad mai e foi se matu muli mau so mai ko fit o fa le pena kana tenne tono mai to o te leu longa sao in tuafa sao mai ta ile ole un pole atunu e masani ale tupu ya na wina patu masani foi e tamari ya na wina pa tamari au fa un longo mari to ile maftana to tamam se matu tu fi ai o te whaftai lau sunga whawhengai na flip o toe mau ai le malama lama whaftai ua e sau mua e tūne e leo polong o le tautua e le i umise mātou maftanga matina nei ai ono le mātou aina sa foi le reunion na mātou aina tono ko ye ya o se uso matua ma sa o mātou aina ta la tu fa ko to le tau ya no mātou no le ta va no wa e tau ta te o le reunion mai tau ya suat na ta ya lo pase se wa pensión mai pensión ko ya ya mau matu ia vai tas com flipo sunga whawhengai matu aina se mafu tama tifi ia un pai do lea ra pai ai tau sanu mafu i mei mau e ne whai ai malosia su e lo pasese e lo e mau i samu o au fui a malosi fui mo su pasese ora fui al i samu le mea leo ke loa i tangata nei e sili a te ia lo mai. La munga. E lo na whao matu i riuni na sosoa. Aru e lo matua te riko. Alo mare de riuni ofo lo ma lo matua. O ia la fia tua le toni ngar matu riuni. Ya, teni lo ala, te o foi men lo matua. Dini mai so profil i Samoa o mai rara o ai se uso mai la ku pai mai komi nai vai so so nie
Ia ko tele, ia ko. Tahu mai lo sama, tak noi dia masuk air nama. Ia tufa mai foi, di tufa lengan ia, tamalosi mai ia cak le kali siolo maduai. Tak ia, lelai, ai rapini. Leno falamos com o vou cuidar. Verifique, olha, verifique, para não vai. É o tempo. E aí você me dá perfeito. Caro algo no coelho, não falo. Já, logo foi se eu uso uma, se eu não for rua, eu mato pouco faca. Olha, então se a faz uma forma, mga umiyay, alam kama yung sabay yung ko. Pa umiminala ta. Ulnos stay. Eleang ang loma buay esere. Boleh familiar na dito. I so si awal. No bayat festa ko si may Oh iya tele ko si ba nasi. Si ba fa ni na. Bakalalan ni kima ngau mai pesta bumi tak palo ya sis ya dia dah masuk bawa kalau bumi lah ugrab sang ni ada lagi la bumi ngai buat aku fai pada mai aku fai bumi tu eram palo bawa orang palo ada pada Kalau kita mau menyiap dulu, saya kan siap ini, perma, lagi pun dapat konsep. Ya, dia sekarang ni, saya mau pinggir mau dengan hanam ni. Kemudian ada yang saya kuat yang aku, laku, lima macam aku, pulang kuat. Mana yang foi aku failang. Al upaya semua ko sama. Tako ngalo makfimo kuat. Amu ia ya omai. Asis mai dari ko ka permai. Ia dari lo sulfur luet. Ya kalau de fanalo semua ko pi. Pa use ko. Dari muana pai dari poli ya tu abema algo dari mana ini ele ngate I sana puli ya poli la mosa betutesi serve wala vai kalesi tuku maula se algo ale tua Sinangalo, halo mendama panau tak terbaik dengar ke sana, tapi nampak bagi untuk tak malam. Ya, lihat ini tua, dia pengamalan Cina dulu mah, wan, ya lah semua itu, ya, dia semua tua le, ni, tak masuk. Oleh mau pese usaha moya cuma di awal mentua dekama walau ya Ya oleh matu suina pese matu kia wa lofai isi o matu tua fa fini. Ona malu fai doa foi oa. Olo mi moa o sem sa wala fai ala le swa moke. Ya o se uskolena fai mastui. I moli ya sa matu moli mal. Ona wala la do makta ma. Male tua fine ya. Tawanga. Tapi lama nak fa'along hai mai oleh polonga.
le ai tau vanga le mo li mau matai e lima fai upo i tōru e o skulu lua o la ei le ngao tau vanga e la ei tau vanga i fua e peo na whaamu ia Yesu ne wala ei nawa na tu ua leo lama ne ai fai mai le kalatia e lima o fua nao le anganga le pale aisi o matutu ono le a e le polonga sa ili malo ina ia whaarea si ana whanau alo na whanau na te punga mai a te ia ma lau whame le nā ai se a pai mai e le whaafiti le alofa ti ngā whai mai e polonga e le polonga o winga wa aia ngā mafua ngā le anganga i te tonu lo mato ainga i le awa ma le whaatai ta alo alo i le pogo ta i mo le awa noa ai o le a ta mo whai atu se pese ma tu kia wa lofa tu ai o e fo i wa le pa au mai ia ai ma tu sui ua te lele alofa o le pa o
Hallelujah. Praise the Lord. Ia le whais tala nei whia. Ia tauturu vela hoi wha. Uni fui. O tatu sa mo le ngā turaro sa mo pethi mo vi. Ai o le whia. Whatanga mai se 5 minute mo so matu ni ai. E mo mo le whatalo wha whatu lima i le suma tita. Suma ferits. Ale uliska po tatu kalisi. Whatalo po i suma whakane nei. Lo nunga nei nefia. Whatalo po i paia mara le kalisi. Pal polo trofina. O tatu mafuta nefia. Ia le paia sauta. Ia e fai fo stala sa matulia. Ia no fa o matole fa kuku e le famia. No fa la fa tai. My name is Shanna. Do you know Nana passed away because we love her so much because she's our Heavenly Father and she loves us and she paid for us everything. And we pray for her because she passed away because we love her because we love you, Nana, and we thank you for Nana for everything. We thank you for Nana for everything that she done to our food. She prayed for us. And we love you so much, Nana. We prayed for you. We also love you. And we thank you, Nana, for everything. And so far, so for Nana, we receive. Morei. Tala palavra. Olo mingoa o karisi ala baba kaufusi tuinga mala. Oa ule fu tonga. This is my first time ever staying in front of this church. And I'm grateful. Yeah. If I know tala popo mo afuta mo tina fa pele ina lo loko tambanga. Thank you, Tambanga, for accepting me to be part of your family. Thank you for showing me to be humble, to be loved, and to be shared. I'm going to truly miss you. Thank you for everything. Every time for our family. I don't want to say goodbye. I'll see you later. I'll tell you more away. Amen. Praise the Lord. Ia o le turangauno le nei e tu tusai to lua. Amen. Ia o long ngola o tua i le motu tuinga mana. O fio ka mawhau po fes o la se fa sarua se winga sarua e fa makala i le tua i le motu. Ai 𝐓𝐶𝐕𝐀𝐷𝐢𝐴
tasi ase me ua o le mau ia uso ma tu haine nga te fo idea o nisi o ai no so ma tu tina ai e tasi ale me o te fia mo mau ne fia a o macho rotu I mangele sa rotu mai ale macho ai e la macho so ma tu ai o ya tupu e le mambawa tu ma I mele sa no fo ya sola ino tau nu mai ne ni si pe tonu famasina ya walu ngofo e isias pe la wa ave me mes me ai kai ko ina ya o ke le lora na iko ai ile fong to talo le sias mau mai no male so tu mau mai le fong ta tu al fong ta o sa lo cho so tono tava to kia no na le so chama o me so tina ti ko eu fo ye a o ye ne ka vale le so no le so tsa le so ya sunga tini ma ko ki fa o fiu mai na ka o o so ko ka vale o fo fo ai o ke e al fa mai o ro ko tu ko lo vo le su fo mo lo ko pe al le fa mau Pengawa, yang mulai ko ya tua alu fafu o kio sama yo pakau ko I pakau ko I no sulo ko ai rumo kia se va ai o winga o le ro tua ni no tu fa fo ma le tu no I es fa tala ma le o me ia ala le le tu ta tu ma tana le fia ai o sa pes o pes ta si on fai upu ai o fa ru ai so sa mai fa mo lo utina Bolonga ilo alofa ia ola uale a ule nei tau tua sina tau I o tau tinga Talo ia tau fimala ola malana lo utina
maka mai piko i runga. O ke ngu mel fik. Ai a maka mai piko i la. Ke ngu mel fa. Kuinga ka alon mako au muka o te flenka. Ai a ka alon e kua o te roka. Ai e la masisi ka mai tiki ko kipiro mai fa pe foni ngo so ka ma ye sa ngo ya mga kuele ko e au fa ga le la au le au mai au ka pula pa o le au ka karai ole ia o ma ko fam kala o mori mau fo il ma ko kinga e te kui ueska lea o kousi la fia ku maanga mawinga sa soifua mau laisi o bako kinga ai marie e kia ue ukura kusia finesi o mai o le kaeao o le afiafi ma le kaeao o le uru ai aso lea kaunga i o aso fale tua ai a kau aso fale karaka e a maka mai le kaeao ai whai u le afiafi kasi le aso. O sa fia finga ma upu whaangua ngana le tino. Ua whaliu le la o kau afiafi. A muri au, iai kai lea. Le kiola a kau whapea so le tua. O le afiafi ma le kaeao. O le uru ai aso. E whakakau 𝐓𝐾𝐫𝐀 whapenge o soifua markaraka. E soifua maola i le tua. Ngon whaile mo whapea, ka kuwaina. Ia, o le afiafi me o kakukina. Ai o longa kaeao, malonga uru ai aso. I le ola i whakawau sau i le tua. Ia, o pakukala. E le se mako pesa. E si o ko i fai sa ka e o se fa au lea ma si o ko rua fai koi ko mo ia sai na na pi pa ma kwa le ia o sai sa ai na e ma kwa lea so se o fine la kwa e ka kwa ka ro ngai mo ka ko ro ri ga ya ma ka ko say your name and your beautiful dad and your mom and the best go. Hi everybody. No problem. My name is Adalema and I'm going to tell a story about my nana. Alabama. But whenever we visited her, she always have a smile on her face. She always welcoming. She was kind-hearted. She never woman. She was always siblings, especially my dad. The truth is from the kids. I just want to say sorry, Nana. That doesn't listen to your love. Only someone to talk to me. And I feel bad that I would just sit there and not be able to ever form a message with you. I always love
whāwhina. I want you to know that. You're a really good role model for me, Mother. I'd always make sure I did good with my family. I did everything for you, Mother. And when I found out I was being offered, I was sick. I did it. And it hurts my heart to say goodbye now. Yeah, you say goodbye tomorrow. Hi everyone. My name is 𝐓𝐀𝐔𝐕𝐀𝐆𝐀, and I just want to say thank you, Nana, for what they done for only our siblings, but for us grandkids. When I got the news, I was on my car with my fiancée, and started to just break down. I just wanted to be there and to sit in front row of the building, but God was a plan for me, and just say I'm thankful for giving me this and making the pain go away. For me, I love you. Always. Hi family, my name is Pua. I won't say too much because the old man's hungry, but Nana, I love you. E manuia ka malanga nena, mai lelei. And I love you. Hi everyone. My name is Grace Tunamala. Then I was strong and doing research so much. And I love you. Hello everyone. My name is 𝐓𝐿𝐀𝐔𝐕𝐀𝐆𝐀. I just want to say I love you, Nana, for unconditional love. Thank you for taking care of all of us, especially for my mom, my family. Talohani, when I first came in the venue, I met him in the venue, Daniel Pale, and it was warm, and I felt like I was at home. And when you look at her smile over there, and I'm so happy and glad that I don't see that smile in there, I smile at my children. She was strong in her faith, and they were both strong in their faith. Her strength was strong, not only in her faith in God, but also in her family. She loved everybody, her children and her grandchildren. I thank you for taking me into her heart, and my children as well. She was
You know, when she was in hospital and she'll come out, there was a few times when she went into her hospital visits. And when she comes out, she was strong, you know, she was running up and down. When she came over to home, she would run inside the front. I said, poor girl, can you please go now? No, but she didn't need help, she was strong. I thank you for her there. She never wavered from our Heavenly Father. She installed it in her children and grandchildren. I see it every morning. Mom, they had, you know, come forward and spoken about her. These tears we have was not tears, not sad tears, it's happy tears. She is in no more pain. She's one very sweetheart now. She's also wearing a white dress. Even though that time we didn't understand each other, couldn't understand the words that she was telling me, but throughout the years I could understand. But it was through her actions and her eyes. She had the bright eyes that will shine to you and show love and warmth and made you feel like you were part of the family, like you were part of our puzzle. It's like you were jigsaw, you're part of the puzzle, you're a piece. And more pieces in that puzzle. And I thank our Heavenly Father for bringing us all here tonight in this beautiful building in celebration of our mom. And thank you. And we'd like to finish with a song, okay? If you know this song, you can sing with us. Sorry, before we start, I was blessed, but I always like my cousins. Oh, sorry. Also, we had said something or we have done some good things for Mama and my brother, Mr. and the song I'm going to sing is coming later. May the Lord Lord, that we're kicking like he had no Ene tu la fiafi. Ya, te roda o mai a tu fatalo fa ya ai. O se mon ma pupu. Il maftanga maritina. Te mantua ya so lai titi. O tina ne te le yo no wina yo fa mtala tu ni se mon ma mai a. O tina ya lofa. O tina ya mamalu. E loto maulalu. E te lei fo lona fatu. O le tina fo ilea, e toa lona loti. Pe yo whaamtalanga ia po o moni maui e leo mai. Ai o le tina wale, o ka sawa. Ara pea, e kai mes whaatau nunga so tina ia au batu ale aua. Ai ala tūre kai. Ia o mami nganga ia fiafinga. Ara pea le tele mawaina. E wala au lala wali ia uma kula komoni. E pue. Ale mawala.
O ke alu ona o mātou. O mātou o tinga mala liu mala whai. Ma si o tina ko i Samoa, ma si o tina le e lunga nei. E tausi whaatasi ala whaina. E peina o le telo la ola. O si o tina le Samoa ma tinga mala liu. Ama pea te sola mai ai taloto wa taloto le ngole mea la matu no whai au kōtini e no whai mala no pitu. O ki ngapu ngō whai ai ngā. Ama pea lai sa o tina e koe whi awa kua. Ia e re ma whai o ki ngapu ngō whai ai ngā. E whai ai a ia toi ina maloni tua e koe alu le alu ki. O ina ngā so tina o te mana tua. E sa wā ai alofa. Ai ina ua vili atu, o au te nopo i Samoa, ma unsho tōlua. Ina ua vili atu, tulu ma whai atu wa so o ia heart attack o lomitua. Sa o le na whunofo le. Sa o atu i atua, ta pena o e na ofio, la malanga u ofio. Sa talo i atua mtu ati e whamoi mwe. Na o vili po ele so tua ngane te tuila e sunga ya Filipo. E ta pena na mea, o lo matua wa matana suso o ia heart attack. Le ala na malanga tua ilo so tua ngane Samoa. Ia ma ta pena lo maabisa. Na mua ala visa so tua ngane, ai mulmuri a. Ai o vavenga o le tua, na whaaria. Ilia malanga, na mua lo visa. Ai to mulmuri lo no ni se tua. O te whakatari lea tua ia na awala e saunia. Whakatari lea tua o le taini na o tau nuuai. Na mawhai o na o sa masu se i pumai. Mawhai se whea a o mau pe ia le ola male malusi. O taini lai a me so tina e whale mai. Ina o tau nuu. O te alu e pu e maa mirio. Te le o sile whai ai. Ia ai te leo spesi na le ata, e talia le ata. O na o te leo wa matana na whai atu le lona malusi. A lona mawhawhau. O la e le lei ata o toa. Ia o na o le o te sawa te amai tua pe wha atonu na a admit ia so tina te nina o tanu mai. O na tui te amai no le tua ia o le tala lawa le lan ho mai. Ia ele o tauna quality time spent matina a matana longo whanau e o mai e whaatantalo noa ma eva ma shotina i taino manune e malusi la whaie e mawalo na lelego na mawhawhau. Ia ua ole o te amaitua o lea lau tapena malawa o koi fo i Samoa. Tu sana te amaitua i shotina i lea solulu. Au le spalai o te tui fo ia. Ai betai. Ia o le aswale la pai malanga e tina. Ia o te whaafutani le atua, i le mawhutanga ma le tina. Ia ua te iloa mawhawhana lawa loto ma le mawhawha. Wala o umanasau ni le atua lo whanga mo ia le ola e whaapa. Ia o se moni mau pupu lea, a le atu atu whana. Ia e sita se whai sita. Amatatu ia lepa. Hi everyone, my name is Patsy. I think my favorite memory of Nana was when she made her lifestyle in Pakpak. I always eat it, I still eat it to this very day, but I add tomato sauce. And then spice up things, but she didn't like me having tomato sauce with it, but I was like to have my flavor, but it was always good to see her. It was always good times. She was always listening to her radio Samoa by our dining table, and she would always just reminisce about the good times or whichever, but it was always good to catch up with Nana and see her
have some of her cooking and Hi everyone, my name is Maima, and one of my funny memories of my life every time me and Carol go to Terrace. Carol always asks her questions, and I couldn't even hear her. And I love you. O kaula whale ki ana, o whisi ane. E whale ane, oi, o pia whale, e sere mene, e sere mene. But we still love you. So Caleb will spend 1 month with you before you leave. Go ahead now, I thought my love could help you. Let's fight it on the floor. Hi everyone, my name is Jaylene. I'm my mom's second eldest, but obviously the shortest. When I was 9, my mom left me with the old lady and auntie and Morna and Jessie, and for the next 2 years it was just the 5 of us. And honestly, I'm very grateful that you did. Thanks to these 2 ladies, Auntie and Nana, who raised me to be the stubborn, strong-headed girl that I am today. I'm gonna miss when you would wake us up with the vacuum in the mornings because it would sleep in. I'm gonna miss sharing a room with you. I'm gonna miss your radios in the morning. I'm thankful that I was able to bring my son around you. And malanga nena. Hey everyone, my name is Fabian. Third eldest. I don't know, watch the scene really. I just really miss you, Nana. I'm sorry, I haven't really been coming over. I miss the times when every school holiday we come over to stay with you. I love you, Nana. Thank you. Hello, everyone. My name is James. My favorite memory was coming in with school holidays to see Nana and to see my cousins. And she would always make yum noodles whenever we were sick. And I'm missing Nana. Yeah, and it's like a berries. Ia vire tua o lava te whataro whatu I sua whawhegainga mātu whatua tina manmanga I avasa ai mese pa ia manu tatu mawhutanga ni awhiawhi ia te tau ana tau atu o swafa maro tūlanga I aula kipi rea lo matua ia Olo wingo sinave tuigamala o au o le mamoi runi o nei ainga
Before I say anything, I just want to hand it over to my family if they want to say something. Hi everyone. I'm Mia, one Nana's granddaughters. I know Nana would want me to be strong for her, but she showed me what I want to be when I'm older. You know, strong in faith, kind-hearted, always so giving and loving. But my favorite memory with her was probably when she would take me to all her 𝐓𝐀𝐿 trips to 𝐓𝐔𝐈𝐆𝐀𝐿, the town centre. She would buy me clothes, and I didn't like it. Her trackies. We'll get matching outfits. But no, I'm so grateful that I was surrounded by her love, and I know that she'll be watching all over us. But yeah, Manuia Lomalanga Nana, I love you so much. Hi everyone. My name is 𝐓𝐀𝐔𝐕𝐀𝐆𝐀, and one of my favorite things about Nana was how loving she was in giving, and her smile. And one of my favorite memories there was how she couldn't pronounce my name. She'll call me 𝐓𝐷𝐾𝐈𝐆𝐀𝐻. But that's one of the things that I loved about her, and I know she's happy now, and she doesn't have to fight anymore. Hello everyone, my name is Janice, and I'm just really, I guess, grateful. Topanga was a really accepting mother-in-law. She looked after our kids, very kind, never said no. So I'm so grateful for that. She showed me and Seal how to parent, you know, being the youngest, but yeah, so much love for this woman, and very sad. But I know that she will be watching over everyone, and we love you a lot. We're going to miss you. I've heard a lot of stories of Mum being this kind, loving woman. Unfortunately, I never saw that. When we opened up our daycare at Massey Road, these kids, they're talking about the rice, you know. I was the one that cooked the rice. I was the one that got the blankets out. But I like to, you know, take some acknowledgement. But I'm truly grateful for my mum. She was my hero. Growing up, it was hard watching her go through what she went through. But what I adore about my mother was her resilience. We didn't have much. In fact, we didn't have a lot. When we moved to Levin, there were
times when we had no food. And my mum, she had a potato patch at the back of the house that she grew. And that's how much resilient my mum was. No matter what life threw at her, she was always one step ahead. She was always thinking, how am I going to feed my family? So she grew a potato patch at the back in the bin, and it just showed me that through everything in life that happened to my mum, what she went through for my dad, she always kept her head up and she never complained about anything. And that's what I would always remember about my mum. Mum, ia manuia lo malanga. I remember the phone call I got, and I was talking to her. And so I said, Mum, wā mai oe? And she said, I'm ready. Mo tāui, mo lena wā. Mo whiawe, whia mafuka o Dad. And I joked around and I said, ai la kūrau pere I roko. I roko. E le o Dad I me lana. She smiled at me and she said, "Kiri kia, okay, kiri rola I o Dad." So, Maguilo Malanga, thank you for everything. We love you. Till we meet again. Thank you. Ya, malolo sai. Malola bale. Ya mo pale dia le uta to no mele. Pa wina mo mau ke le no I ole ana umala mo mau ne yas. Ya te tasi le ba na le mo mau to tu ya pa mo to resto ma ila mo mau. Ya, pa ai ko ta to sa ni ne ya vi le ne umala tai ya o le le ko ta to pa lo mo ti ya. Na wano po tangata e mamai para moloko e ni mea le na le wina le na mea tina ia e ama i o tātou langa kini se me ia ni tūla ia tūla I mai o la usu tātou bese ia e whai ua tātou sauninga ia o ma vela po e whala ia le o tātou e po lata sipu tātou festa mara longa o ona ni ia Oh
mātou vi ia oe te mai. Whamarorina no wangana. Nei e tūnane o mātou o mai e whai una o mātou sauninga ia. Pera mātou iei se o mātou mori mawina ma o mātou taratara noa ma o mātou wala i wina le nei o si o mātou tina. Pei o na iei le nei na langi. Ia mātou te whaafitai te lei ia onga loa onga mai a te mātou maa o mai a te mātou le li e. Ia wala wala mātou wala na lue e le ngata flea o i mātou tangata te tutasi. Ia whaapea ngā ngā ia te mātou. La mātou te talo le li e ia ngā le lei mai oe. Tai taimi o se mātou tina le li e i lunga le lau e le lei mātou te talo le ufia whaamole mole. A mai e niasa lau fia mai i taimi le lei. Ia mātou te whātonu wina e le whaamole mole. Ia e li ia oe me umalawa le tunala mātou sauri mātou te taliwi o mātou ainga. Pui pui mai oe mai ana le lei a te mātou. Ia mātou mose moi fi le mule le po. A le whai nasa o taio a fōlinga me. Ia whaamole wina oe. Ia li ia oe. Ia whane leina oe. Mei se ia oe nasa te toe fia mai ai. Amene. Amene. Tatu wala mai lalo whaftai tele lava e tu natu le sui laina. Te mwako lewa kukai konga sao na eng sa kumfonga manana konga. Ngak foia lele o mapu kosivi whampanga moksinga. Le foi wai whangunga sao katsama. Le o kakongo mai le whainga le. Sao ngiho mo mua o tina. Ia veia ro leo e whai mawhonga po iyo ai ngurua. Lea fio kamarwhani. Ke o mo kuia. A mai spoe le fio le mapua le kuia anga kui ngomana. E wha leo ai sa ma kukana. A mai a ngeti sa nginga. Ia le pa ia o sa mau pok. Se wha umia sa ura unga le songa. A le whiawhingi ua vela le whala o kārawha pa ia lau whenga whenga. O te kau o whaisi marolong. A umage kako sa nginga. Nanga e ruaku atu whai koa e piho i le kūrea. Lawa e ora ua e ngare. Ua e lau kau mawhukanga. E le lei anu wano mu whane ke ua kau mwaka whakasi marau hani. Ia nanga ua manu rūre whiawhi. Ang ia lau whenga ruenga mo ko whakua. Ia a mai a ngei sau hinga. Ia a ngā sua kurema karaku au i lai. Le hora le kaikai o tanga ruenga. So ngā freti. Ia o i ngā ra a whakapuna i se kau mawhukanga se i ki. Ia mo ia lau whenga ruenga. Ia a ngā wakuile masamaku kano. Ia e kusa ngā ruenga whikai kunga. Lea mo ko whikai kunga i e nia whiawhi. Ia o se whaasitsidanga lea ma le ngāna whaaroana. Kei roa i mangingo le leila whaaroana. Ia ngi kewa e maua kui o i le hōra e le oe sweifi au. Ia o e le iloa i leo se mei o. Ia e le mei lana, lau ka pena kau mawhukanga i whawhi. Piki lau kau mawhukanga e anu kou whare ka sua whaakasi maki ngā. A pa ia lau whenga ruenga, ia ka ngā kou au i lai maukone. Ka ia i ngā rea le akari i sua pa ia lau whenga ruenga mo tō patua. Ia o se au ngā paua koe rasa mā kou kala i o. Ia ma le ngā whaanoano, ma ia kako a whiawhi.